Samonia italo sama. Nei tai au fou we momori mai le soifua mo le olo nu mo lau whanau mātou te o mai mātou te mori mawina le toi sauninga si o mātou teitai a pasa Toaetolu Lilomaiava Liva i lungo ne nei funga ele le tina atu lona tino lona ulusanga le tu mau e whatali ai le tai au ma le aso e te fio mai ai whamuni ona sauninga le nei tai au a mate lo lava manuia Fai o le manuia mai a te oe, whātumu le nei malu i lo malu mo lo silsilese. Ia foi atu ai pere vi inga i la ufio e whāvavau lava. Amen. Toltonu le nei tai au. O le taimi whapatoa nei mo tātou whaalolonga po walwai lofa mo lana wauna taitai mtanga lwenga. Wala o tule ma le whaaloalo. I le societe ali mtanga lwenga lana wauna taitai. Pasta Toaetolu Liva. Le mtanga lwenga maranata. Tau awanoa nei tau au mai lo tau walwale alofa awala na wana teitai. Mole atu le nganga whaaftaitele. Sungal whalitua e maise le mitanga luenga. Wana wauna taitai mtanga lwenga mole ye matanga fie ai maisi ole pale e morana wauna taitai mtanga lwenga e nei tu la la tu le mal fa alo fale tu ala fa ngalwenga e wo fa masui el komiti ao awale tau awina ole ia el komiti ao i nei tu la tai ao Mole atu le nganga o le whaaftaitele. Whaletua lau whainga luenga. Le ua whai masui o le komiti au au. Le ma whai ona tātou mafuta marana o ona teitai au au le ngā luenga. Ai maise o sui o le komiti.
Au avea lau whainga le whalitua lau whainga luenga, whai masui o lātou. Tau au ina le ia le komiti au, mo lana wauna teitai mtanga luenga. Mo le atule le nganga whaatai, ma lo le whaiuso le lei, ma lo lo tō manatu i lana wauna teitai. Ai maisi o le ngaluenga le tua wa tatofi e i tātou te ngaru re ai. Tau nia whamanuia le tua i te taimi mto yaso lana wauna, o no suafa Yesu. Amen. Au mai na yupu mai la fiong paia le tua. Tala inai ma tai nai le tatu sauninga ri nei tai au. Le atu ai ua mau lo loto. Ua mau lava lo loto. O te pese lava ma o fai pesenga. Ala maia lo mamalu. Ala maia le nā peri marikitara, o te ana i le tai au lava. Le ali ie, o te vivi atu i a te oe i lumo le nuu, o te whaipesenga i a te oe i lumo tangata. Au ai tele no walofa ua o i le langi, e tele fo i lo wha maoni ua o iau. Le atu wae, ia whaasilsilina oe i le langi, ia iai le lalolangi uma, lo umamalu. Avea ia upu, o le auauna o Tavita, po le whaisalama o Tavita. Wau mai ai le nei tai au, whātomua ina ai le whaafelo inga, aua le maftanga po le whailo inga le nu o le atua le nei tai au. O le anganga o le vivii, o le anganga o le whanene. A o vivii ai ai le auauna o le atua. Ma whaafetaia le alofa ma le angalilei o le atua o no lana puipuinga mau. I lona soifua. Aisa, au tau mo fai saulo, e tuli i se awala e wha umatia ai le soifua o lana uauna. Ai peitai. E le i manu ma lo le fili ana au. E nei tai au, o le au langi ai e Tavita. Ma ia whape ai, le atu ai, o te vivi atu i lumonu, o te whai pesenga i lumo tangata, o te tau atu lo walofa, o te tau atu o lo whamaoni. Renei tai au, manatu o lea ua tafa malama, e ai le talitonunga, a tō whawha ma malolo le nu o le atua, sa tō whawha lava ma manu e le whati, a e sau lava mala e a tiae. Le nei tai au a moni ma wha maoni upo le a whiongpa ia le atua. A lele ua taoto ia tāta le lei, e peio upu i tu ua i fiti malpolonga. Le matango fie o le whailo inga le whanau o le tua ni tai au. A lele ua laulua fisile whai. I le langi mama ma le soifua maua. I le soifua momoli mai. Lele ua maualunga le angiangia o le fua o le alofa o le tātou tapa au sidi o le langi. Soifua momoli mai o ana au na whaife au. Ai a le loa loa ma le maave SS o le tātou au fia. Ua au whanga poto i la lui whanei malu. Tātou te moli mawina whatasi. Toi taimi ma toi aso o la nau auna. Tai taimi tanga luenga ia pasa Toaetolu. O na toi sauninga ni aso.
Ia i le atua poto pea lalo na viinga. Nei e o i le whaavavau. E whaavavau lava. Pea le nei tai au. Ai o te lei laloa mo se whaafeilo inga. E ia i le tonunga. Ia. Avea ia lo leo e whai mafonga tau moli moli. O le mamalu ale au whainga luenga nei. Ai maise. O le maftanga ale nu o le atua nei tai au. Ia i le manatu o lo mai mo mai la na uauna. Tai tai au au i lunga i peau ngā rungalu o le ea le nei tai au. Mo li mawina ma tātu mai mo whaatasi. I toi sauninga o la na uauna. Whapea lea le nei tai au. O te fia e whawhelo iantu i lau sunga le taitai au au, o ia fo i leo le whahao. O le ngā luenga si stak sa moa i le larulangi. Lau sunga pasta il moana, wili papu ma le whanitua i atiana e maise le no fualo. Fia le nei tai au e whawhelo iantu. Whamalo le toa, whamalo le onosai. Wa whamalo le whaimalu o whaiva. Au tū lai mai ai le foe. Tai le ngā luenga sa moa au i le larulangi. Le mātou te tano, whafuoloa lo soifua. Maua lo malosi, whatamau ainga le poto mai le langi. Ia wantiu te mawhaiva ua tō fia ai ma filifili ai. E te tonu alana au lana ngā luenga. Maua le whalitua le malosi, a wā le whautuaina o lau sunga le taitai au au. Le mamalu o komiti, le laulau a whono, i le whailau tusi, a le au tustusi o le ngā luenga sa mua wau malo na whalitua, le ngā tai lea, le te uoloa malo na whalitua, whawhelo iantu ni nei tai au. Le mamalu sunga i taitai matanga luenga e fia, ta whai fia o le nei lalolangi a le ngā tai lea o matanga luenga e fia. Mai lava i maunga te tele se i pa ia maunga iti, ia e fia e ofolofa ma whātalo whātu le mamalu o le tātou ngā luenga wau. Nei la tai au, ia liwalo le lupe le nei tai au. Fia i o velo leo e ofolofa ma whātalo whātu. I la nau auna, ia po ia fo i leo le supervisor, a le ngā luenga i tono au se talia nei, po le taitai mata ngā luenga, a Sydney West, pasa tui le epa, fai tala sua, ia ele ngata i leo le whalitua ia maari mare no fualo le nei tai au. Wha malonga lue, ua wha malo tau, wha malo le wha toa i le atua malana ngā luenga. Ia, talo i le atua ia iai pealo na ngā lelei, wha manuia i lau sunga le wha whengainga, ia u whaiva alo filima o lo wha peo na tūlai mai ai, ia awane taita ina, o le ngā luenga au se talia nei, ia e maise o le laitu o le vai o le tātou mtanga luenga i Sydney West, ia iai le anga le lei o le tua. Fia le nei tai au e whawhelo iantu, i le whalitua o le tātou taitai mtanga luenga nei, Sydney, New South Wales, le whalitua i Toaetolu whalelei, ma le no whaalo le nei tai au, whamalo le ngalue, ua whamalo le langolango i lana au auna. Ia lo whale atua mo fo iantu le malosi, ia wafo i le whautua ina o lana au auna, ia maise o le manuia o le ngā luenga le atua. Whawhelo iantu le nofo a whawhengainga mo lātou wharitua. Ai le ngāta i lea, sunga i au au mo lātou wharitua. Il te māmatua po whaife au malolo, manu malo, pasta fualau misi ma le wharitua ia whipe. Ai le ngāta i leo wharitua malolo, manu malo. Le loloa ma le vaaves ese, le nofo a to'o mtanga luenga i lua. O e mautofi, mai lava i maunga titele se i pā ia maunga iti, i alo mana i o tātou whanau, e fia le nganga e ofo lofa ma whātalo whātu, i le nei tai au. Ia, maua fo i le nei tai au, lo tātou mafuta ma whailoa i whātasi ma lana wauna, ia le sunga le whawhengainga i antu i alii ma le whanitua, whapea le kālesia le nei tai au, fifia le nei tai au, whātalo whātu i lau sunga le whawhengainga. Le ngā tai lea, sunga le whawhengainga ia eti ma le whanitua ia palangi,
ia ai mai se le mamalu o le ekalisia i Maranata. Le mamalu o Samoa ua potopoto mo le mawina ia le fa'amoemoe o lanau auna. Manatu lenei taeao o le a lele pa ia whaati ua va'a auau loloa pa ia sautua fafafa o Samoa. Maona tua oi mai lava i le oneone le ufitia le matasaua le tui mangua se ia pa ia le maota o le tamaitai o nā whanua o ala manu e le uia. Natu le nei taeao le anunu atuia whaatine o tausala o tausā mawhainga o le a le mawhai o na o iai se whaamitalanga le auauna le nei taeao. Whapito au ngafa se whawhelo inga le nei taeao i le whanitua ia merisete ki tonu iai le nei whaamoemoe. Ia fia le nei taeao e whawhelo iantu ianti o le whanitua o le sete le nei taeao. Ia lotu tele whamawhanawhana le nganga o le ntua ianti o le whanitua. E le aso o le whaamoemoe foi ua saunia o le tātou matai mo i tātou. E le to iai se loi manta malingi. E le to iai se tangi awe. Ai whai mai tātou te toe whailoa iai. Mai e ua pele i o tātou loto. Fia lea nei taeao e whawhailoa iantu ianti o le whalitua. Fia le nei taeao whawhailoa iantu le pa ia o a inga ngalua. Wao lea ua langia le malai fono i whanitasi. O lea ua tuua le malo i lana au auna. O le afionga ia vai au au. Le sunga di taitai mitanga luenga ia pasa Toaetolu Liva. Ia fio ai le paia o ainga sa tuala. Ia fio ai le sa wali ia toa le paia li. Lana ta iai le feitalainga ia va idio lala au na fausia. Le mariu mai o le vaina lepa, le lautina lau le lei. Ma upu ia te oe le whaleaanga. Painga tāfo i o lele walangia mo ia. Le malai niva, mpuni a lava. Fio ai le whale fio ali i mana maupu. Su ai le ngā taiala. Lana ta iai o lona fōa marituana fōa. Ma upu ia te oe sa le upolu. Manatu lai le nei taiao. O pa ia wha tā oto ia o tātou mawhtanga. Ua wha peo nā o fia mo tātou mori mawina i le aso. A wato e sauninga o lana au. I leo mana malama. I le aitu po lunga o le whatanei. Ia o leo wa suatu. Lau whainga luenga o tāmasa. A watu te mawhaiva o le nei taiao. Pele le nei taiao ia o lo itu anga vale. O lo sua tuai la na auna. Sunga de taitai matanga luenga ia pasta whauali ta vita whalelei. O ia lea o le taitai matanga luenga. A le nei tua Sydney West. Ia lea o lo whapeo na suantu lunga nei. A Sydney, New South Wales. So atuai la na auna le sunga whawhengainga ia whaiupusua, ia o se tasi lea o whawhengainga o lo ngalue mai, ia wafo li tātou mtanga luenga i Sydney West. Le nai tū, sunga le whawhengainga ia ili molesi, whasolo, ia o ia o le whawhengainga o le mtanga luenga nei, Sydney, New South Wales. So atuai ma le sunga le whawhengainga ia vaonga sefo Nicolau, o se tasi foi leo whawhengainga o le matanga luenga nei Sydney, New South Wales. Ia, ma le lai tū o le suatuai o le sunga le sui taitai, to ino le matanga luenga Maranata Sistak, ia o le sunga nā le to ina ia se umanu silipa. Ia, o lo whapea o nang lue te tonu o le matanga luenga Sydney Maranata Sistak Division. Manatu o le tātou whawhelo inga nā le nei tai au, ai whapitoa, na nei ngalo a fia i sio na vau ni nei tai au. I lana au auna. Tai tai mtanga luenga ia pasta lai manu.
Po ia fo ile wa tusi au yai. Le atua le nei tai au a vea masui va ai o le atua i lunga le fata nei. E moli mai le fina ngalo o le atua a walo nofo tapuai. O le ase fina ngalo o le atua mo e le nei tai au. Ia o le mātou titalo, se ngai mai ai o le langi le nei tai au i lau sunga le whawhengainga. Whamanatu i au suenga, o tupupuina lo fonga le nei tai au, e na ia alu ma le mana lana upu le nei tai au, a o nofo whaatali lo na nuu, o le aso na fina ngalo mo i tātou. Whamanuia le atua mai lava i lo lau au, se i pā ia lofi o au, ia iai le anga le lei ma whamanuianga le tātou tamau le langi. Tali tonu, e le to iai se avanoa o tito e maua whanua. Ai o le avanoa muli o na ua misia lava lana au auna. Misia na maftanga. Sia na maftanga malana au auna. Leiti oa, a tangi au ewe, ta vita ma whapeifo ina ua longa tala ua maliu lo nā tali o yo nā tana. Au ua mali liutoa. Ua mau au pe ngori taua. O se tasi sa whapea una. Whai mo pautu toa i tono le mitanga ruenga si stak maranata. Au le nei ua sola. O motu sia whafose i le maftanga. Ia, au te whaptai lana wauna. O na wana whautuanga. Mo wa ulawa ia. I te tonu ala na ngaluenga. Wha malosi o uputi mai. Ia ai maise. Te tonu ala na whea umala na ngaluenga. Oto lava le tautai ai se lava le nātu yama. Wha malulu atu le nei tai au pe a whai. Wa pa uantu i antea ulana wauna. Pasta sui sale. Sui sala sale. Ma le whanitua ni nei tai au. Te wha malulu atu. O le mau atu lunga nei. Ma le tātou ngā luenga i me le pone. Ia fia le nei tai au e wha whilo i atu. Wha manuia le atua ni nei tāpu. I le nei tai au. Ia wane tātou tāpo inga. Ia ile anga le lei o le atua. Ma wha manuia le atua le tātou tāpo inga ni nei tai au. A mata le manuia. Wha i u le manuia. Fo i le vi inga i lo tātou tamau le langi. La tātou tūtulai ma whailono tātou fia le nei tai au. Tala ina i le sauninga. I le pese tasi lua le pese fou. O le awha beo na tala ina i le tātou sauninga le nei tai au.
o le whaia e oe le atu lau ma mea uma o iai. A wā o le nofo le mea lilo o iai le sili sili ese. E mau o iai le paolo o au. Mātou te whape atu. O e lava i ova o lo mātou watua. O le leo ia Israelu e le tuli moe le moe lava. Ia whamanuina lo suafa o le sili sili ese. E ala i lau taita iga ma lau pule whale soifua. Wa e momoli mai ai se o mātou wola i le nei tai au. Ao mātou ia i le nei tai au i le toi sauringa whai i o se o mātou usoa au auna o se tamā se tuangane. Le ali ie o le mātou toi mafutanga i lunga o le whonga ele malau au auna. Ona mātou wole lea i lau o fio e ala i lo wanganga pa ia se i lingi ifo i le nei au fia. E ala i wha mai senga ai mai se o loto nuti momoia e le ngata i le whalitua ma le no whalo. A o ainga ngalua i tu te tele mai tu taulangi. Ai mai se lo ainga i la lea nganga, ainga i la tino. Ele mawhaia mātou upu le atua o na utu fia loi mata malingi o na o le pule sawa le maliu maleoti. Awa mātou ole le ali ie pe o na ole lau au na. Ia e utu fia o mātou loi mata i lau fangu. Ina i o mātou loa. Suia loi mata malingi ma loi mata whaanoanoa i loi mata ole oli. Pe a o le tai ao o le toi tu. I o vae. Se e whamanuia i le nei tapua inga. Lau au whainga luenga o lo i lunga nei li taita inga o le nei sauninga. Whauina i lo mana. Ai sili o na mātou si tia lau au na o le a whea ngai. Ma le whe au whapitoa o le nei tai au. O le alulu le salefu o le whe au o le tala le lei o lo o iai le wha moe. E ala i la mātou tapua inga. Le ali o la mātou te talo le nā. Sila fie la ua fio ele lilo i lau sila whanga. O mātou se ma o mātou leanga. Mātou te talo i lau whamangalonga le li e. Whamangalo nuu. Pe a whai o mātou se i o luma. A fio mai nganga pa ia e ala i sauninga ma talo talonga. O lau a fio nga fola a o vivi inga. E ma whai ona maua i mātou le whaamalo si au i le nei tai au. O le nāla mātou o lenga. Talia ina i mātou i luma i le nei tai au e ala i lau suafa. Iesu lo mātou o li i ma lo mātou whaola. Amen. I lo wanganga whaalolo lava, ia o te wala aulia whaapitoa ai le tanga luenga si stag maranata, ia morevi inga lona lua o le tātou sauninga le nei tai au whaaftai.
Iau ngai atu le matanga ruenga I la tonu fuang. Mori atu whaftai le au whai pese po le matanga ruenga Baranata Sistek. Mo le vi inga tāua mo I tātou le nei tai au toi whamanatu ia te tātou. Ia tātou whaataritali ma tātou sāuni uni. I le nā tai au wha auru. Tātou whaataritali o toi a whio mai tātou matai o le rangi. Whaftai lea le matanga ruenga, tātou le tua I ele whamanuianga le tua I te tonu tātou a inga ka le sia. Toaetolu nei tae au o tātou sirafia le mafuanga o tātou potopoto mo tātou mafuta mai le nei tae au. A o tātou whaalongolongo ma tātou whaafonga I molimau mai a inga ngarua. Alo ma whanau, ai ngata I lea o ma le a inga lad whatuatua. I le po ana po le sauninga wha le ai. Tātou whaalongo I le ola tautua ma le ola soifua na tuina atu lana au auna taitai matanga luenga. Ia pasta Toaetolu Lilomaiava Liva I lona ola tautua le finingalo le tua tatu matai o le lana. Ona whaftai le tua le nei tae au ua malo lo mai lana ngarue. Mai le nei tae au. O le a tātou whaafonga I se mulimau le nei tae au. Ma leo a tātou sirafia ma ua tautanga I atu le tātou pokalami le nei tae au. Tāsi a le awanoa o le atuina atu. O le awanoa nei, o le atuina atu le wharitua lana au auna. Po le taitari matanga ruenga I a pasta Toaetolu Lilomaiava Liva. Wharitua ia me le sete liva, o le atuina atu lea le awanoa, se mori mau I la mafutanga, a ola lana au auna I le nei funga I le ele. O lea o te wala watu I lo wava tele ma wha aluaru, wharitua ia mele o lo awanoa le nei whaftai. E whaasanga e o matei maunga. E o mai e lo fisosoani. O lo fisosoani. E mai ai e o valea. O lo fisosoani fo ilia. O lo ulanguna i le mawhanawhana. O le pae mai o le hanganga o le atua. I le nei tuaso. O te ala I manatu o te tūla I se tūla whapene. O wana mātala noa mbalo to alua. I le vai asolo na lua. A o tau fia le whare mai. O ka se mālosi. E ina ua lua I le vai aso lawa lea. Ai vili mai le tamau le ainga ia tia. Ma ua o fia lua atu I tua. Hau whai atu. Whaatalitali. Po le ale tala mai le fō mai. Ai toi so mai mai le tala. Ma o te fia o ti o lima. O te lei manatu la, o le a moni le tala lea,
Awa sa tu ina atu ia mātou talasanga ma le whanau. Le singa mai ia le tamale a inga. Whea tu dad. Whaatali o lea ua umana tala noa ma le fō mai. Se i o ki nais mua mea e te sau ai tua. A whai o lou loto lea. E le toi ma whai e au ona tā ofi oi. Ina ne tu lai mai se mea. Ona avea lea ma se avenga mama whai lou loto. O le mama whatanga ma Liva. O te le vala awa ia Liva. E le vala awa fo ia Liva hau lo wingoa mele. E vala awa au ia mam. O te vala awa fo. Dad. Aisea. E lata i lo fatu. O Liva. O te le maua sesi to tono lo na ainga. O te whaatusa ia i ona winga. O se tangata file mu. O se tangata anga malu. O se tangata fo tau sa afia. Ai o se tangata sili ona loto mawalalo. O mea ia na oha o ailo loto. E lo Toaetolu. E iai taimi e whesoa ina e palue ngā lea tua. Ina ua wala au. Taima tanga luenga ia pasta tuila epa. Ma te ngā lulue ke potau. Sa sau noa mai le au ona ia te au. Mele. Pe e te whaalongo atu e te le fia. E ti ngā tali loi mata. E ngā ruenga le atua. Sa au sa vali ai. Pe tai. O te le mawhau ore a matou o ese. Ina ua matou o. Ma whaatu le ngā luenga maranata. Te le se a oa onga mōlo tangata. Te le whaafitauli. Te le winga ese. E o te whaafetai a Liva. Ese le mawalalo le loto. O te mana tuaina o whaatu le matanga luenga pasta tuila epa. Na mātou mafuta mai ai. Ile sa patilia. Sa tu lailana au na tai awa. O te wha malosi lava maranata. Ina ua maa ole fali. Nofo ata maole a inga ile tau tala. O whai atu e se me mamawhai lo mawhauwhau. Au al wha mawhaina mea o le ngaluenga. Wha fia e oe. Ai whai maile tala ia tia. Ua ou fili. O te toi foi. E le whai ngofie. E whai ngatai lo ua ia lotu. Pei tai. Na tū lava ile mea ua loto iai. E toi foi mai. Whea tu dad. Te talo ile atua. Po o whea o iai luna whina ngalo mo te tatou ngā luenga. E mai Liva. Mam. O ai e pa ui ai loi mata ta iawa. E pa ui ro uru. O fili lava o te tū o te alu. O ai e lango ina le mea o le awhai. O tangata nana au mai e le atua. E whaunu haruenga le nei. Ma o tū lai mai ai le matanga luenga maranata. Po o a
mea whaale tonu. E toe a leiloa i ele si tamaititi lana au na lea. Toe lava a ho o yele ni maulesi whanau au na lea. Wa leiloa i whea whata i le vā o le uncle, ma le niece, nephew, ma le uncle. Ai o te whawhetai wa moe o mea leanga uma ma mea lelele ele i mamulu mai se tala e tasi e liva ele fia fia e li leo mai liva mea uma o ni mea lelei lo na loto o se tama alofa o se tama foi fai whanau lelei o se tama fai te o lua leanga ia te au e te tusa iana ia le tangata mau tofi ma le tangata la ititi ma le tamaititi e na te le whaaitu aulo na alofa e tu tusa uma po o ai lava i Samoa e vili mai e le masani a liva i lea mea ma lea mea e whai lava e whai mea lelei e whai a inga lelei e alofa nga lue ngā lea tua o au tari tonu i lona ola ngā lue a o ngā lue liva whawhai whiau toi titi umalo na tatongi e whai tau langa i lea tua malana upu e whai mai na o lau tari tonua na o lau tari tonua hai sa saa mai e lea tua wale ai se tasi o te wha moe moe ai e tai tai mātou ainga tai tai lana whanau o te whawhitai lea tua na ia au mai a liva e whai motu a lua. E a oha oha ilo uola tari tonu i lea tua. E a oha oha ilo ufa atua tua. O se tangata te lele fa atua tua. A lea se mea in popole ilo lotu. Pau wale tala e whai mai mam. O te whiu e a oha oha ilo fa atua tua. Te lei maua laba. O te lele misia te tono le ai. Le toi maua sesi. E maua i o na wingi. O lona loto alofa. E maua le pālangi. Ma lona tua fine la ititi a losi. To se mea e whai. E le whaalonga o talinga. Salu o na mana nofu. Whaapea mai liva o ia i taiai. O ia i taiai. Te le lopo i whaatusa i ele loto mawalalo le nei tangata. Dad, sawi na halu. Ia manuia tele lava lau malanga. O mea uma lava na e tau mawhai ia e whai.
mai leo whaatuatuanga. O le a mātou whai alawa mai whanau. Alo whatere mo oe. Te eo te le ino whailalu. Mo le atu le anganga whaafutei te le lawa. Le mātou matanga ruenga. Wa owi loa lo outou alofa. Ma lo outou whaiuso. Ma lo outou tausi whaife au. Ilana au na lea. Mai lava le taiminam si ima iai. Se ia o lava ina te amai. Sa ova aia le tau tutu watu. Moimoi whaatasi. Ti ngā whaatasi. Tātou te amo whaatasi. Whaafitai. Pastor Willie. Me se komiti au. Pastor Tuila Epa. Pastor Sabita Falelei. Me se le whainga luenga pa ia le atua. Moa o tau tarusanga. Me se lo tau lima foa. Me se lato. Na siala na au na. Kau whaata o tau liai. Whaafitai mo tarusanga mo lia. Sa si iti ai o ia ilu mo le atua. Pei tai ele o so tātou loto. Ai o le fina ngalo whai tu tasi o le atua. O mafu ai o na vala vala. O te iloa. Ha o ngase o ia. Pau wala na tala e whai mai. E fia halu le whanua. E fia halu le mātou whanua. Sa tuina mai ala na au na ia pasta tuila e pasua. Ma le matanga ruenga. Peitai. Wale i tau lau o le wha moimoi. Ei le taimu. Tātou te o ai le vau. Ia matoi ave o ia. Pau nau se mori maule nei tai hau. Tau ina ia ngale lei mai le atua. Sau ninga matoi polo kalame umau atatoi. Ole nei aso. So i fua mai Emmanuel. Tai. Latu ele i ngai tātou mole tusi whaitau le nei tai au lo leo e whai male malu leo fia le nei tai au mole atua i le anga whaatai whaltua i a mersete le nei tai au tu sai male mole mau mātango fie taunu le whetalai ngā tātou li i whaola ia e whaanonoa a wae wha mawhana whanaina i lātou ia foi le faltua wa se ia se vai le dei vai tau o tau sanga ia foi ia wa ui ai mai loa le tinga mal fain tau le maftanga e motusia aulo ia le fa mafnanga le tua le nei taiao e tu sai mal tu se o le maftanga malana anga na puno mai lo aula fa ia tatu talo fai tau ina la fiong pa ia le tua lo ma tu tamai o le langi e ulavan tustusia le nei tus pa ia le matu ngana fa le luina lo matu tama pe tai au no malanga pa ia lo fio le mafai lava ona matu fai tawina le mafai ona matu fa le wina le nei tai au talo re le nga pa ia lo fio tasi mai matu lo matu tu le fai tawina lo fio pa ia
ina imwhai ona mātou malama lo mātou tua e tusa malo finangalo. Manuia mai lau fio le whaitawina lau fio pa ia le nei tai au i lou lava sua whai Yesu. Amen. Tusi filia le whailaunga le nei tai au e maua oji se uwha malosi mo i tātou. Maua mai le tusi le whengai ngafou. Tusi le apostolo Paulo e kalesia i Tesalonia. Mo mua le Tesalonia e wha. Roma ta upu e wha. Alona whai upu e sifun maltolu. Se iau o ilona toe whai upu. Whafonga la whai tawina. O te loto ina ia o tau loa le au soe. Ile mta upu ye Moimoi. Danei o tau whano noa pei o isi. Ile aiso Latu wha Moimoi. Wa a whai tātou te tali tonu. Wa maliu Yesu matoe tu mai. E wha pia whoio na wina mai e le atua whaatasi. Mai ye o Moimoi ona o Yesu. Ma tau te whai atu le nei me ia te o tau. Ile a fionga leri. O i tātou o e ola matatoe. Pe a fio mai le li. Tātou te mua i e Moimoi. A wae fia ifo ma le langi le li lava. Ma le alanga. Ma le leo angi sili. Ma le pua le atua. E mua fo i o e tutu. O e oti o ia keriso. O na whafua se i lea o na vinae o i la tau. O e ola matatoe. Whaatasi mai la tau iao. Ina ia whaatasi ma le li i le vanum nimo. O na tātou whaatasi ai pēr lava lea ma le li. O le nei, ia o tau wha ma whanawhana i nei upu. Ia whamanuia mai le atua le whaitawina o la na whiongpa ia. Ia tuma watu lo na vi inga. Nei maaso umai whaavavau e whaavavau lava. Amene. O le vi inga e lua le sauninga. Ala ulia ma le whaaloalo. Le mtanga luenga si stak ma nata. Mo le vi inga e lua whaaftai.
Te loa nga ia tu ilalo ia le. Au fai pese. Ta ngā ruenga maranata si stek ili nei tai au. Lo le ua umau na whawhili atu le. Tai tui ina re kalisia i makori fio. Ta ngā ruenga maranata si stek sungar tu ina ia nga ia misi. Vea lava lona leo i whai mafonga. E whawhiroa i mwhatalofa le mamalu whamata e fia o tātou whalapa putonga. E whailona leo i whai mafonga ia o neimta ngā ruenga ia e maiseo o wōma e masani. Whai o nao fia ni nei tai au ia e whawhiro ia lana waona te tai au au. E maise re komiti au au man mamalu ngā ruenga au au. Ia o mawane a manoa e whafonga mai ai. Ia ma whaarongolongo mai i le toe mori mau, ia ma le toe aso fo i o si o tātou o auna te itai o tā ngā ruenga ia pāsa Toaetolu Lilomaiava Liva le anga o le whaiwhi au, ia o le whaiwhi au o le komiti au au. Le toe whasiria la se leo, na re nganga whaftai ma le whaamalo ia lava pale, ia awa lava ia le toe sauninga lana o auna. Te lo nei silsila i whairunga au lo iei le mori mau o le whaiwhi au. Te lo na uwhitau i marivai a sātitalo na ruenga au au. Ia tu e mori mau mai se tāsi o sui o ruenga au au. I te iane, ia o leo le au mori mau atu i nei mori mau. Ia watu toi, nga lesa e whafonga ma tātou whalongo au wha solo mai. Sa uningo re YouTube, nei nawa yasu. Ngā te mori mau reo whai ngā ruenga i sidi nei, i lawe na wau no supervise. Taim ta ngā ruenga masui reo whai ngā ruenga ta mafo fautua. Ia, e maise foi le po ana po. Ia na tātou mori mawena. Tala anga foi ma le soifuanga. I lawe le taimi na whanau mai ai se o lava. Ia ina ua amia i le atua lana wauna. Ia i le nei tai hau. Ia e maise foi le mori mau o le whuritua. Tua ia meresete, ia o le sa tau siri. Ia au soifua maola lana wauna. Leo tu malo i le pule whaito tasi o tātou matai le langi. Te iane lea ia o nei se mori mau pupu lava. Ia o na whengaira i tātou masina wha marusinga. Ia ili nei tai au. Mai uportu se whailaunga. Iwa lon tā kwes fulu. O mea umalava tātou te whai. I nā tātou whai ia ma le malosi. A waele ai so tātou loa se poto, se mafofau. I le tunga mau lea e te alu iai. Ma o walu iai. Le wheua malanga ai lana wauna. Una tau mai le soifuanga ma le oranga o mea umalava tātou te whaia. Whaia vi ai le atua, whaia ma lo maros e te le ilo le taimi.
au te le ilo le taimi. Tātou te le ilo le 5 minute, moni au po le atunu e momoia ma manua e sau ale oti e atia. Whaia le matua e toli le moto. Te ofa i mai sa afi e rau au no Yeremia. O i lātou umao e vangavangaia i a te ia. I o tau wha noa noa o no ia. O i lātou umao e loa o ia. O pasa Toaetolu Liva. I o tātou wha peifo wha tasi le nei tai au ua ngausia le tō o malosi. O le la au matangofie. Le tō o malosi sa tō ai le ainga. Le ainga le tino, ainga le whātuatua, le tina mo le whānau. Tō malosi foi sa tō ai se vaenga o le whiau mo le ngā luenga le atua na tutofi mo walawina ai pa ngā lea so ua ngausia le tō malosi o le la au matangofie. Ti o sa afi wanuti le kate le vaipuna ua ngau le mea tāvili le vaieli ua tae le ipu auro. Aisea, le anga o le mua le fuati o le ti e le seua o le tau e velo le maninoa o le maa e tongi whātō ia o se pulufana e whana le vātea le anga o le soifuanga ma le olanga le tātou te ola i tātou te ola e ieri temi tātou te oti ai. Moni a upu Absalomai ta fioti e sui ai oe. Ta fioti Absalomai e sui ai oe. Ua mali liu toa. Ua mau ai au penga le tau o te misia le toa. Te misia le na yusu. Tu lou mai le maha mafutang. E le ai a se mea na pā pōna pe ila pe whale tonu. Mai le teimina maha mafuta mai ei ma le au soa ona. Tō tonu le ainga. Tō tonu le whiau mani ngā lue ngā le atua ua misia le toa le atua. O le toa sa tauina le taua o le tala le leia Yesu. O le toa sa tauina le taua tele o ti ngā whiau mani ngā lue ngā le atua. O le toa foe a le atua ua whaiuina lana ngā ruenga. E ala le pule whaitoa tasi o le tātou matai o le naki. Se mole maure ne usau au na pe ano whai atu. O tele ma tele o tātou mole mauna mole mawina. Lona soifuanga na ia soifua mai ai. E iai fwai taimina leu ai. Lo tau maftanga ma tātou maftanga. E pangare aso. O misia le asoa. Sātu ina mai e le atua. Ma te ngaru lue. I le whiau mare ngā rue ngā le atua. Te mana tua le taimi o mātou anga i le whanua. Te whaftai tere lawa ia pāstula epa. Mare mata ngā rue ngā. Sa lile o mātou manatu. Mātou te mua se whanua se lau eka. E o lana tala le ia te au ala manu o le whaamunianga. O le whaamunianga na umai e le atua le nei whanua. Tātou te whaatari tari ai. O tātou mo moe whaatasi ai. E whaatali ai le tai au ma le aso e fi o mai ai. Nā alu alu po kalamela na uauna. Nei u al whiriwhiringa le wharetua ma le whanau. O lona ori sanga le tu mau. O le whanua. Se manu whapene o rai tātou te ngau tāre whanua. E moe whire mua ai se alanga o le whanua o lana tala ala manu. Mauso ato ina manutanga luenga o le whaamunianga na au mai ere atua. E au wala mai ei lana o na teita i manutanga luenga. Teita tātou maua. Na mātou ore, mātou kem, mātou o whaalua, te mātou o mua, mātou o whaalua, mātou o na whaalua rālea. Whātātia mai lana pokalame. Ma te taratala noa lai malos. Mai pāsa. A o tātou o mai. E whai atu uma tātou whale i. Tofu le ainga malona fale. Fai mare tāpuni e loka ai.
Ele mana o tu mamau mai o, pe lafi mai o sisi ainga, pe sau mai o, ise a, ole mana onga, pe sau le teimi o sau anga mati ngā le teimi o sofai ai, ia whioti whātas. E la ngona e lesi aina le mawhanawhana o lesi aina. E la ngona e lau whanau le mawhanawhana o le whanau o le toina. E la ngona e le whanau o le toina vai atu eisea. E tutu ma le lotu tele. E tutu whaatas. E whaatali le tai au ma le ase e whio mai. Pea whai oti. Na maa vai mai ama tala noa mai e wai eitu ngā maulei o le mātou whanua. Mātou tio hai mātou tio no whanofo ma mātou poe atai ma mātou wawai. Mātou vai o le ainga. O le ainga o le tamā, o le tina, o le whanau, e tasi a le whai. Mene o lana saunoanga i au pas. Awa tātou te elia i runga tu ngā mau. E rei lopo o au po e so o atua ia. Ai sa rilo i manatu, whatu pas, whaftai. A tono nei ainga i o lele o le ora tātou whanua, pi o mātou tala, mātou tau suai. So o atua i ma tātou. Ia whai a whio mai e sua le tātou te kem whatas. Se whai mai e whafosei. Na whatu ulanga lea, ele ngā tau whale, whai ma le ato le whale, whai ma mea uma, ai mātou te lei whoi mai roa, ai mai roa. Se ona whai mai, watu ma kaunteina u umia, se tolu ni kaunteina pe wha, e whaatumu i tanga leisa, whaatumu i pusa apa, whaatumu i mea uma, aisea. Nanga tātou te lei roa pas, ua tāle teimi lea tua, ua tātou ioo i teimi whaingata. Ere ngā tei vaenga na whai mai pas, ho oi nei toi ina, whaola, le lafu Moimoi, e tele mātou Moimoi la yo. Moimoi sunga tēnā seu manu man matanga ruenga. E ngā te whaatumu container mea uma, ia aua nei fia aise tas, aua nei fia aine tātou walo ma whanau. O lana tuli matai, o lana wa ai mamau, malona wa ai whanua, o le whaamunianga. Ngai whai tautu spa ia, me Iesu tātou te sola le wau. Lota malo ai ngā tapena lau whanau. Wa ai luma le maunga lale. So sola le maunga e ola ai. E ruatu rota ele marielo no roto le maunga e mai alfa nua longa tasiran. Nangal whatu nunga le tu e sola. E o mai na le plane le so. E tu mai atea. E Moimoi lau soa wauna. Ai o te wha wau ina pea. Ai sea. Leanga o lana mavaenga. Na mavae mai ei lana matanga luenga. Tatala foi whamela na whamatalanga pasa. Po ai ase ainga e fio mai. Ele uma se lau e kana mai pastu lepa. Ele uma pe foi po fe fio ai po fe. Ele uma. A o mata tumta e leinga fatas. E sekor tatu fanua. Pe o vai de ai funa e tena. Pe vai de ai Jerusalema. Olona o ana plana na fai. Ma fatat tia mai atea. E mai se lai ngato ina man tanga luenga. Male lilo i manatu. Wale fai mola na o na fanua. Wale fai mo le uso au ona le whanua. Te ilona whata oto mai lana plan. Ai awa i eiro. O lana tui tala noa me ali plan o ngā rue ngā retu. Matu umalanga mai re nā tae au. Umino matu tamilonga. Timunga. Halu lalo, halu lunga. Paula matu malango whaatamilo umi mai ai. Ana tua o malolo, sauro i le van pas. Wa mai o reuso. Mai uso, lea au te malosi. Lea, ana nufu o toi nuna ron moe ngai tono le van. Lea au te malosi. Rati ia whaaftai, tātou whiroai, wa o tei tasiri ta ngata ma, i lona whare. Ia e sa riro manatu. Ai viri mai i le whare tua. Whamelo wa ave le whare mai. Ia, ma wha solo mai alo na malosi. Se i o a ina te amai o ia so e tolu ma mātou mafutai. Ia, manisi o ainga na mafuta atu, ai maise o nei ta mafu i au, ma nei ainga. Mātou mafuta whaftai rei le tua. Na maua le avonoa i tua. Mai le whare mai. Na mātou mawhana whana ai ma mātou mafutai ma reusa. A mātua atu nei whaatari e, ma bala awai, ia nei uso ata whanau au taravou, nei tui ina, tari mai rua mai. Atu whai o whai atu ai, uso, ori mere o te mana o ai, i te tā ngā rueng, tāno whamatala. E na whapei wha, whaptai uso.
Whafta Yusu. Love you, brother. Love you, so. Whai me oi manao. O nā lau te ino ai. E halu ma le whire e mūru. E halu ma lona fia fia. E le ise meu whaare tonu ai. Le maa mawhtanga. Ai mai se lona ahinga whaare ananga. Ia e mai se lona ahinga re komiti awa. Ia e mai se foi ona ahinga re tino. O wana wo mai e masani. E no foi atu. Te le te mi ftatu te fia muri mau umi ai. Ai o muri mau uma. O te ngata te lele roto. Te lele fatu. E toa le loto. I le fe au marenga luenga le atu. O whano longa mai muri maua. Te li asave ana po. Toaetolu atoa. Toe tasi le toa. O matu le toa mua pasa levi. O mari, ia le umari watu le toa lona lua. Pasa Toaetolu Liva. Ia toe tasi le toa lai te toe whale o ngaina. Ia iei si toa e lua. Langa o lesi lei Samoan, ma lesi lei nei. Sunga ene li. Aun mata waing. Toe tasi le toa. Te meu matou fui tolu ma tāleni, pasa tāleni, pasa liva. E whai a matou tala pe a matou au. Aua foi. O le wharetua o liva, ia o le uso o le tinare ainga. Whai ele matou tala, matou o foi, whai maliu o le lomatua. I vai lele, whai maliu o le toina. Ia o whai atu. Paha wari tangata e whaalongo i le ainga o feeling mamele. Na o ala manu. E whai mai foi ia pasa Toaetolu. Pe te mua mai le ainga. E whaalongo uma ia. Ia rai no funo fasi se ataleni ia matou te tata no fa o ai o tatou e tanu ele si ia o so mai taleni o te tanu ro sunga na manu ia o so mai pasa riva o te tanu foi oi ia ale so o tanu o mato ia to ro amen ia o mariu taleni ia o mariu pasa Toaetolu ia wola na ia o so ia e tu mai ha u le ainga e vai lele ia langa e whaingata e mo ia laua moe mai ia o le la au na fausia ma le lau tina lau le leima le whale an ia ua moe mai fo ia le whale fiori ia ai mai se fo ia le whaumu puana ia ma le malaya na niva mpune alava ia ao le alo le maria toa lea ua toa ia ua va ia le ahinga amen langa whaingata mango moro hasi fonua ma le usori o lea la e Toaetolu la toa le tato ainga le toi ia e toi tasi le toa ia se matou ainga ua moe mai toa o uso au ono uso ia pasa Toaetolu ia ma le uso ia pasa tāleni ia aua te rua popori ia tu mai le ainga ia o te whaafoifoina ia mai se a ia tuangane foifiringa mamele ia e whaalongo uma i reo wala e whaalongo mai uma le miria i wa i lato uma ia e rua tu loa ia almanui o ia pie e foifo mai foi lele ia e te roa ia o se vaenga na ia ire nei tae au e peno foi atu. E misia lana uauna. Pasa riva e ngata le matou maftanga ia le matanga luenga. Ia e maise foi ia o na uso au o na uso. Ia taitai e maise ngaluenga au. Ia e maise foi o na ainga le tino. Mo na ainga i le whatu o tua. Tau ni e whaamunia le tua. Ia i toe sauninga o lana uauna i le nei tae au. I leanga le leima le olofo le atua, te rola puno mai utou ora, o whaere tātou te talo, ia mo sina upu whaamalosi, i le nei tae au, lo mātou ta mai o le langi, tu raro au na e vai man whātau wao le fuefu le ele, la unga lau fio le nei tae au, e whaalongolongo i mātou o lau whanau, mātou ole i lau fio pai mai, le ase whi au ra mātou whaalongo ai, e leo mo pāsa liva, o le toi langona se leo, ai mo i mātou o lo maua le soifua mo le ola pe au mai le oti. Tā pena i mātou i teimi whaapenei. Ai a mātou i roa i eiro mātou whaamoe le ola e whaavavau. Whaamunia lo lātou whaafonga mo lo mātou whaalonga. Whaamunia lau upu whaauina i le nei tae au. I lo lava suafa Yesu ole ma wala au atua i nei. Amen. Nā maua se whiau le atua ni nei tae au. E anu whai atu mai ai whai ngā lotu. Malanga tu ai lau whai ngā ruenga ia. E mori atu whi au are atua i le afiafi, ma le afiafi o ar sāpati.
O ale po na po. Ona utale tonu rea. Ua matua whaatu tumuina I tātou. Ia I whi awa rea tua. Ai leo toi o ngā mō pasariva. E leo toi langona e lana uauna. Ai a fua ona a watu wha mawhanawhananga a inga. Ale au whainga ruenga I titono a inga pea ona tutupu. Ia ni whalawalawe e alen malanga al mariuma leoti. Mo oe le te soifua mai hola. Te mai se amene. E leo toi langona e lana uauna. E leo toi langona e pasaliva po hame umatatu te whaia po pese. Ia po fe au matango fie. E leo mo pasaliva. Ai mo ala manu le tu rai aisea. Langa whai tautu so whai launga. O e hola. E iai le taime oti ai. Au e oti. La tau te lei loa asa mea. Ma fuana whai meritu so whai launga. O mea umalava e te whaia. Whaia malo malos. Aisea ala manu. Awa e lei se poto. E lei se mawhau. E le ai se iloa I le oti. I le tunga mau lele whatali mai ai. Ma fuanga na whameen whamatalanga ale tuspa ia I le so. Pea no whaiat. O awa e ngā umana whamawhanawhana I lau whainga ruenga. Mo mele ma le whanau. Mo le ainga le tino ma le ainga le whatuatua. Mo I tātou uma o pasalima nei. Au oe atai au. Amene. Langa tātou te momoe a mamanu ai saure o te atiae. Ma whungana whai tau whamtaranga tuspo I au te manao. E au maile whi au ale atua ile nei tae au. Tei whangana ri no whai atu I lau remote o te masani ai. Ia. E anu rolfe au e poloka lungo le tātou mirea. Toi e ese loe sa tani le fe au. E mana ore tua e tau mai ate oe le tau nei peo no whai atu. Langa ore oti. E pea whai tau tusi. Tusi lea. Ale ngā luenga lunu tau po e lusu whawhai pa suma le lima. Se whai tau. Olo ia te au le whamoe le tua. Ua tau fia foi e lātou nei, o le ato e tutu mai, o e woti, o e wami o tonu. Tau tino le apostolo Paulo, tau tino ina uafe ita tangata le nuu o le atua, ina ua tūlai le apostolo, ma ia tau tino I lumo le atua, o le mana onga o le apostolo, o le tūla fono, pēr nofo nema e whai tau tusi rea. Po ala le whai tai o tangata o le nu, po le ala ino mai, e whai mai le apostolo, o lo ia te au le whamoe I le atua. O a meo lo e whamoe ai, se me samen. E whai mai le whamatalanga tuspa ia, ua tau fia fwoi e lātou nei, o le ato I tu tū mai, o e woti, o e wami o tonu, e lua oti. O le oti le tangata ami o tonu, ma le oti le tangata le ami o tonu. O le oti le tangata Toaetolu le ola, ma le oti le tangata Toaetolu le whasala. Ma fuangana whai mai whamatalanga tuspa ia, o le whamoe le atua, e moe mai lana wauna ia pasa Toaetolu Liva. Ao lona whamoe nga. Na ia whamoe le atua, amene. Ma fuangana whai mai whamatalanga tuspa ia tusi so ai, se whai tau. O te loto ini o toiloa le au soe, I le mata upu I le moe. Ina ne o tau whanau noa pe o isi, e le ai so la tau whamoe. A wawhai tātou te saritonu na maliu Yesu matoi tumai. E whapeo na umai e le atua whatasi maia. E momoe ono Yesu, se mai samen. Ma fuangana le aingo le atua, ma le whiau le atua. E a fuana malingi o tātou loi mata. Ono mi o pelenga. Ono maftanga. Ono o motusia. Ai o le whamoemoenga le whanau o le atua. E lo le oti. E lo le tunga mau. Ai o te lato o le tunga mau. E ele tai au ma le aso e fia ma ia Yesu. Ma whanga meno po Yesu. Aua ne o tau whanau noa pi o isi. Le aiso la tau whamoemoe. Ai whai mena upu. Whamoemoe le atua.
Ai sea, a wa afaina tātou I loa na maliu Yesu ma toitu. Hanen toitu Yesu. E whapea foi na au mai ele tua whaatasi mai e o Moimoi ono Yesu. Amen. Mei amu e oti o le alii. Nina e whalongo e pōna pōna whiau angiru toa wha. Amu e oti, Pastor Liva. Amu e oti o le alii. Ai sea, e a matai nei ona pō. Today. E malo loia na galuenga tinga. Ale na whalongo i ana talanga. Ale na whalongo i soifuanga. A whai mai na apostolo. E malo loia galuenga tinga. A o ana galuenga. La e tala no ai tangata. O ana galuenga. La e muri mai. Ai sea, langa le whaamuia. O le manuia. Whamanolo po Yesu. Amu i e oti. O e oti o i neri. E a matai ne ona po. Mo te salo ni e whasu ona sufitu. E fioi fo male langi le li lava male langa male leo le anget sili. Male pua le atua. Woi. E mua foi ona toi tutua e na oti. Ele ona oti ona le whaiwheau. Ele ona oti ona le lotu. Ele ona oti ona le tele o suafa matai. Ele ona oti ona le tele o mea. O e na oti o muli ia Yesu. Whanganau te whaamu ia ile moliu ala na uauna. Moe ma le wheau, se mai sa mene. Moe ma le wheau. Ma whanganau te whau tuina ai le wheau ile nei i tai au. Woe le nei tai au, taula lo wha moe le atua, se mai sa mene. Taula. Pastor Liva nei, ala manu tai au. Au wheo taula ai lo wha moe. Taula lo wha moe i le atua. Tele taime te taula I mea soifuanga. Tele taime te taula I tangata. Nanga malai I tangata I muli I tangata. Pole atua I malai I tangata. E muli I tangata. Te muli foi tua lesi. Te muli me foi. Be seli pole asa me foi mai ele tua taula ai. Ai sea. Nanga foi mai lo pole apostolo. O te fa moe ai le tua. Ai foi taula tu su. Ile momua Timoteo. Se foi tau. A wale me lava le tatou te ngaluru ai. O pulenga ina mai foi tatou. Ai tatou te wha moe I le tua soifua. O ia le wha aola tangata uma. Ai sini I e wha tua. E leo tangata uma tangata o le tua. Se mai same. E leo o le wha ala porputonga foi. Le tono nei malu. E o foi ia tau. Ia pe wha matai moa le me. Ai wha mai le wha mataranga le apostolo. Awa o le mela vale tatou te ngaluru ai. Na upulenga. Sa iei upu na lafo la na wauna se mai sa men. Te mi foi o tu toa le loto, te fatu sei no toa le loto. Te mina matou tu mai matou o mai. O nano uno ai, na ngau va aia. Au se o na toa le loto e te le fatu. E moni na upura ina. Ai foi man from teranga tu spaia, ila na wauna. Tatou te fa mai le tua soifua o ia o le faolo tangata malava. Ai foi mai fama talanga ale apostolo por Timoteo ai sili lava ia I e fa atua se mai sabe fa atua o ino le fa atua tatou te sava vali ai le tino mai o mea o le fa atua ia ai le foi so fa atua ino le atua o le fa atua foi le anga sala fe tau ia ni suono foi peiva o le fa atua ia Yesu o le anga sala se so se femelele le vaenga salamo se lau suono faitau, se lau su lima faitau. E sili le manato Iova. Le oti o ona tangata mi o tua le oti. Se mai samen. E sili le manato Iova le oti. Le oti o tangata mi o tua. Tangata le tua. Tangata ilo le tua. Tangata matau le tua, le feul poma le feul sapat. Famana no po le tua. E sili. Le manato ai. E leo le manatu ala manu, e leo le manatu o pai malafai, o le manatu o Iova. Se mai sa men. E te oti ala. E te moe ala. A fai mai whamataranga tuspaia. E sili le manatu o Iova. Le oti a ona tangata a mio atua. A mio le atua. Muli le me fai mai le atua. Se mai sa men. Le hana fai mai whamataranga tuspaia tusi iopu fai tau. A wa a tale la au. E wha moimoi ai e toi tupu. E le au loa foi maona tātu. Ai ui lava ina leva na ai ele. E toi tupu.
Ai toi tupu ai le suole vai. Ma tupu na la e pei o le la au tupu. A le tangata e oti o ia matatia. E tofu le manava. Ona I fere o ia. Fai le tuar tangata le fuefu le lele. Umana fai le tua manava I le tua i no ponga isu. Ve ai tātou matangata ola. Mai o po le tua na fo ina. Mai o le tua fo I te aveseina. I tai o pasa Toaetolu Liva de te au nei. Fina ngalo le tua na ta aila na la au. Fa manava I le tua ngaluenga. Aisea. Le ngola na la au o le whatoanga. E whai tau te salamu e tupu ola ola. Tangata pio le pama. Se me se amen. O e o to le whalo le tua. Aisea. Le ngola na au o le tua. E whai mena upo le tua. E uia ina leva na. E le ilo le tau sanga. E le ilo le fia tau sanga. E ta o toi o ia le pala pala. A whai mai. E toi tupu a e pia lava. E toi tupu a fea. E toi tu le tae au ma le aso e fia ma Yesu. A le whai mera fisiri. O nei fea leo ia. Se whai tau. Te whai tau. A watau te ofo ele nei mea. A wahe o mai le aso e whalongo ilo na leo I lato uba. O waitunga mau. Ma lato o mai ai. O e na amio le leia toi tutu le ola. O e na amio le anga. E toi tutu le whasala se mai sa meni. Po le arta tu soifua ma ola whatasi lunga le nefunga le. E lua toi tu. Toi tu o le ola. Ma le toi tu o le whasala. O feo na me te iai se mai sa meni. Ma fungana fu mei. E fe au le tu. O fe te iai alea. Au e te ofo. Au a tātou te ofo. I le tai haumane aso e fia ma Yesu ma e whaalongo I nātou le leo. I le tunga mau. O I nātou e whaalongo. Ale whai meri whamataranga te spoia. E mua le toi tutu mai o e na otio I akiris. Mua e lelo na lua. Mai lea. O e na amio le lei. E toi tutu I le ola. A o e na amio le anga. E toi tutu I le whasala. Sei. I e toi whaitau. E toi telefoi o e Moimoi le fuefu le ele. La tau te ala mai. O isi le ola e whavavau. A o isi le whaaluma ina I le ino sia e whavavau. Pea no whai atu la ingo le atua. E le toi ngona e pasarivu. Ai o le whi au moa. Amene. O le whi au moa o e le te soifua mai ola. Nei te ue soifua wha sama noa. Se mai se amen. Nei te ue e ola wha pele o mai le oti. Nei te ue soifua wha pele o mai le taimi. Taimi ti ngama, taimi fitare te iai. Amu ia le uso au auna. O tātou mole mawina. Ma tātou aveina e teu whalelei. I lona oli sanga le tu mau. Au te whesiri whapei au. Pe whamata I eini se mole mau ia te au. Pe whamata I whaialelei au. Ai au e. Langa o tātou I eini taimi a le atua. O I whaitotoa le li. O tātou vaia. O whamamaru la sa me au maa. Ai pe whamata o nei te wha sama noa. Se mai se amen. Ma fuanga na e whameru po le atua. O isi I le ola e whavavau. Le ola e whavavau. Ia ni sufit whai po e tolu. Le ola e whavavau fuile nei. La tolu o le atua. Moni e totas. A toa ma le au ina mai. Whai tau tu se opu whai tau. Ia e mana tua. O le matangi lava lo ola. E le toi loe o mata se mele lei. E le toi mai mai o mata le sa I loa. O e sina mai a tea. O na le ai le oa. Wa ta ape. E whapele na rui fori tunga mau. E le toi rua e o ia. E le toi fui mai o ia no na whare. E le toi loa e mele ma le whanau. Se mai se amen. E le toi loa e pas sui sala. E tio sa afira wau na le tua iopu e. O le awalu o le lalo langi uma. O le awala o te le toi fo I mai ai. Mole mau uma ma me uma tātou whalongo iai. La alu pasariva. Mola no le sanga le tu mau. Tio foi mai opu. E whala lo moenga le pauri uri. E whaile tunga mau whale. Aisa. O te whaatari tari ai. I le tae ama le aso e whio mai ai Yesu. Mai ono malawa tu lea ore pala o tama. Ore tinara uso mo tu fine. O le so. Na tau e pastor tolu ono uso mo tu fine mo no ainga. Ai foi mai fo folo lo moenga aisa. O le auwalu I le auwala o le lalo la miuma. O le auwala tangata uma. E ui ene te mari. E ui ene tu whanua. E ui ene pato. E ui ene male. E ui ene mātua. E ui ene whanau. E ui ene whaiwhiau. E ui ene foi ori tangata lotu se mai same. E mai reo whamtaranga tuspa ia o te le toi fo I mai ai. Mai reo si vahenga. O vahenga ia I tau ori whiau. Ono te au whiatu. Ono tātou teimi. Ia
sa tau la fa pe fer fa Moimoi pasa liva ile tua fa fe na tau mo pe te fa fe po iva ale na tatu mul maul po man nei sa pati masu na ye lo ti nga ina mo le tua mo no fina ngalo se me sabe lua na tu watu ile tua ma le ami o le lei lo na ola tolu na ye lo na ye na wo e fa maoni for folanga le tua se me sabe na for folanga yo su fa fe po tolu o tialu ai sa uni se men no foi o tolu nei lo e lo na lua e se vai nga lo na lua na fa pe fea na i loe pasa liva le fa Moimoi le fa pe fea kolo se mo fe pe ni na ia fa longo ai se mai same na ia i loe fu moni mai tala le nei o le fa Moimoi e teu le langi no fo mo ma fo mo fa longo mai mo mau ala na uona e foi mo mau ala na uona pasa tu lai pa supo vais o la tu au ngati mai le yasora ero se tangata fou le pumoni se mai samen e o mele so o moe aisa e moe malona fa Moimoenga e ia lo na fa Moimoenga la teu le langi aisa langa na ia fa longo ai na ia lo le pumoni Yesu le pumoni na ia lo le tspaia le pumoni na ia lo tu la fono e fa le tua o lona sapat mana tu la fono se fulu moe la pasa liva ai moe e iai lona fa Moimoenga e teu le langi e o ma se mai samen e o ma o so mai le vai ngalon tolu le fa mtananga tspaia o le ase me na iloe pa saliva au taula lona fa Moimoi le tua e me na iloe pa saliva ya mele e me na iloe pa saliva la fa nau foi na iloe nei foi me na iloe pa saliva yo no uso mo na tua fa fino lona inga tino malare nganga ai ora ase me na iloe pa saliva se fai tau sa fa tali ma le fa tua ua na ilolele ei una manuia se mai samen ua lo wola wa ya ke risolea au lo woti o lo umanuia na ilolele ya lana wauna lua na ia iloa e ia ile aso e fa ali ma ia ilo natua lea o lo fa Moimoi ai ma fonga na femela utu le nei tai au tau lo fa Moimoi le tua fe au pona po o fe au angelu esa e fasino lo wainga fasino i tatauma wai fai tore ri wo se mai samen wala tale aso e te fio mai ma fuanga na fe me fa dinga su fa po e valu lo nu o ese come out se mai samen o ese esa nei fa tasio to ya nanga sala nei to fusio to yo na mala o manonga le tua tasine le ma mo sili o Yesu le tasine la fuma molo lo to ama moi o lana upumoni fa talitali ina na fa na ule tayau male aso e fio ma Yesu me le fa matanga tspa ya nai lo le e ye lo na fa Moimoi vai ngalo na fa mo le fa o moe pasa liva ma le fa na ia fa longo ai na ia soifua na ia iloa me le vai ngamo na ia iloa le kalesia le atua soifua se me saben na ia iloa ale wa moe fe au male poni le tua na ia iloa fa me fa pantalanga lo po Yesu o le mele no sa wai na fa na mai au mene no mo mau ai mo mau le pumoni mo mau de tala le lei mo la na ona pa saliva se na mo mau le pumoni fa tu le kale sia ma dem tanga luenga fa mau anganga la u fe au fola le po le tua mai fam talanga tspaia me mele na mo mau ai au le pumoni lua moe pa saliva ona o Yesu e fa nai amen te le ola se ainga te le ola se lotu te le ola se uso te le ola se tua fina po abe uma o alo todua ona o Yesu e fa nai na luenga fa su lua le ise singo la lo lane me fa nai tatou na suafo Yesu yan su fa fo ono au ne le alo upumoni maleola ile alo tu lava se tasi le tu tama pe ale ui mai atea yan su tasi ro lima mai o le fa tu mai atea ui ai noti ai ola la baia e ui ai na moe e ui ai noti a fa melo po Yesu ai ola la baia mo mo ya ne lima su lua su tas foi mai o le wa ia te ia lo nalo Yesu le wa ia te ia le ola au le ia te Yesu ia te ia le ola lua moe pasa liva moe maritala le leia Yesu se mai samen le tala le ma te lua fasu fai tala ina te foi nei tala le le atu lau uma fai mo mau
La unga lu pule tua, la unga le fea ua le tua. Roma mo fa pasuma lona wa tele marta le Kristo. Tu se fa ninga su fa. No lo foi le tasi angelu wa lele tolo to inga le rangi esa. E moe la na una. E moe marta le Yesu. E le stala le Yesu lot. O le tala le Yesu. Wana o Yesu e fale na ilua. E moe la na una. Na te iloa le lei o le tula fono e fale atua. O le fai longa le atua. Se mai samen. Ma fongana tatu te fia i le maliu o la na una tu malo la na una. Moe ma le file mo. E moe wa ia wha longo le fe aua le atua. E le ngata ne ia wha longo le pumoni. Loa Yesu e wha nai. E tala le leia Yesu. Sa pati aso lona fitu le atua. Ma le vaenga muri muri. E moe, ale nei wha longo i muri mau. Muri mau pona poma muri mau tina muri mau. Ta ngata e fōhai, se mai sa meni. Ma te ono tolu. Io tu muai sa iri le atua ma le nami atonu. Ma io na fō ina mai leo mea uma ia te o tau. Te ngata sa ili le tua. E musu e alu sa pati le se taulanga me sfurai. E fi nau. E tola loto. Aia oi mau le so. Se mai sa men. Aia alfa nau o pasa diva. Fa mata e ave loa. Se mai sa men. E tu mau pia. Ale, sea. La ngai moe. Me le vai ngamuri muri. E o le tua. E moe pasa diva. E iai lona fa moe moenga. Amen. Sa uni mai pesere fa unai tatu raunga. Foi mai e peris fulu o tolu. I nā tātou tau fi mau. Se whai tau. I nā tātou tau fi mau. I e le wha moe moe. Wa tātou tau tino atu. Ma le le fe foi ai. Au ai wha maoni o ia. Ua fola mai. Amene. Taofi. Se taofi. Au ai foi ai. Se mai sa amene. Taofi mau. E te whalongo i tarai tua. Te whalongo le apai malawhai. E te toi whai. E whamala pura pa apostolo. Tau fi mau le wha moe moe. Wa e tau tino ai. Le arau tau tinonga. Nau Yesu e te orai. Le arau tau tinonga. Yesu le pumoni. Sipaia le pumoni. Tu la fono esfuro le tua le pumoni. Pangana vimai tu si sa e lua ono whai poe lua. E ta tala whai tito le langi. Ai se uru fale mai le nuu uami o tonu. O e tau si le mea moni. Se mai sa amen. Ta tala whai tito le langi. Se ura. Uru fale mai. E leo se lotu e uru fale mai. E leo se no se aingo. Ale foi tole langi te tala le aingo le tua. Tala mula no une pasari. E foi mai se ngā solo mai. Ngā solo mai. O ia ngā solo mai. O la tu e tausi le me moni. Se tio foi mai Yesu e va pia pile wala. E toi titi e uia. Ai tau le manuia le aingo le tua. E va tele le wala. E to tele la tu e uai. Au le hoti ma le malai. Ma funga foi mai le peru tolu foi ono su fa una fa o le tua. Pe te ia no ke riso le alo e pule lo na lava inga. Olo na inga i tātou. Pe a fai tātou te tau fi mau. Hold. Tau fi mau lea. Mele ma le whanau ma le inga le tino a inga le whatua tua. Le matanga luenga ma wama e masani. Tau fi mau le whamalosi. Ma le mita i le whamoe moe le whamoe moe. Tau lolo whamoe moe le tua. Whangara whai mei le whamtalanga tuspai a wai mafuta fatas. O i tātou ma ke riso le lasau. E leo se lotu. E leo le whai whia oi. E no whai atu e moe na wau nei moe mar whiau. Moe ma leo pumoni a le tua. E no te langona e leo sau au. Ai o se whiau e tata longo mo oia e maua le soifua ma le ola. Ma e mafuta fatas i tātou. Pea whai tātou te tau whi mauro muai, whātua tua le muai. Le tai au mare aso nei. Le whape i whai Yesu. O au le nei hoi. Le ingo le tua i tai au nei. Tātou te le toi mo se amo no mo la nao. O lau toi sila sila mo lau toi mai mo i e ua le nei whai nei. Ai o se whiau e whawhangu moe. Se whiau e whawhangu moa. Pea whai o te whangaonu o whangaularo. Pea whai na i te rofa.
Pea foi nei le loto whamamalu. Pea foi nei se tutu whatas. E se awo. Ole taimi mare taimi le whatari e se te wachi. Ai e tele na ua se vi inga e fo i atu I la ufio. Le a mātou folau I lungo le ala le atua le nei tuaso. A ua le wha maa eina o te o sauninga whai ua lau au auna le nei tai au. Mātou te talo ia iei le taita inga la ufio. Iei le au taita I o la ufio ma le au wha malu malu o la ufio. Se ia mātou whai wina mea uma le nei aso ma toi sauninga o la au auna. Ai fo I atu le vi inga I a te oelo mātou atua. Whamanuia lau fio a inga whanonoa. Whamanuia e maftanga alo no ule nei tai au mai lava I tai se iao. Nai whana witi. A ia stele na fo I le vi inga I a te oilo mātua tua nei se iao le whaavavau e whaavau lava. Amen. Le a tātou tūtula I mai pēr, wala wātu lau whainga renga, su mai mo le tau awina o lona sā. Whaaftai.
tua e whiaamu le nei le fiafi. E fina ngalo i a Yesu pe a matua tari tonu i a teia ma le masa salo. E fina ngalo i a Yesu pe a matua tari tonu i a teia ma le masa salo. Maua le mau o tu i le tusia mātai o le valo no fo pelua fa fonga la fatawina. Fa auto fo ua saune le pela wa ifo mai ia te ia ua whape mai lea li e a e fina ngalo i ai e te mawhaia lara o na wha mama mai ia te lea e wha au tua le whi au o te au o le whiafi lei e fina ngalo i ai Yesu e whaia moe pe a whai te matua kani tonu i a Yesu pe a whai te matua i lole nei ma le masa salo ma le iori lana mo te na fa pe feo na fa maunia na fina ngalo i a Yesu vai o tonu o ta upu ga le van tu chama teia ona a apa tu lea e Yesu ona a ao pa ia tu ia teia wa fa pe atu o te loto ia ina ia manae ona mana lo lea lona le pela me lo poli ale le pela Yesu a faia te fina ngalo e mamma lava tai tonu ato tolu le pela mauti noe le pela matuale raiso masa salo fe me lo poli tu spaia na tango atu Yesu ma paia tu ia dia oia le pela fe me lo poli Yesu o te loto iai le pela o te loto iai ina ia mawe ona mama i dole le pela na loto la ia Yesu mele per persona lima ua pa ia tu ia i lima o le fafine ona te alava lea o le mai de dela ia te ia ona tu lai lea o ia ua au auna ia te la tau ai o toli taua mo le tangata ai te tonu i le tua fafine pe mai sa ia te ia le mai de dela ai no o ina usavalia Yesu ia vahenga lea o kapanang se ia o ina i loa ai le fafine ua lewa na mai de dela a apa tu na au na fina ngalo le Yesu e malo lo ia fafine mai de dela
a le fa mai na pa ia tu ba fa tu ia te ia ua tu ma ile o ia rano tu au na lo me fine au na lo ta ua mo te ngata au na faia Yesu se va vela ia te ia se mere le ia te ia e na te lo na fo e au na ia Yesu se mere ia ole fantlan na o lava le tangata na tino ina te moni na o lava le tangata na tino ina te moni me mai wo o le fiafi na Latu au mai ai lea o le tangata e Toaetolu wo tino ina te moni ona ia tulia hai lea o anganga i le upu lava lea o whaamano o ina fo ia i Latu uma na ona tanu ua lea le upu ale profeta o Isaia o whaapea mai o ia lava nana veina i Latu vai mana tau avi o Latu mai lea ngā Yesu ngā Yesu na te mawhaia e loto iai ioi o la te moni na urina i tangata e Toaetolu Familia, na loto a Yesu a ese, turi ese, ma ave ese, mai tangata na mamai ai mauru iai ia te moni, na whaamano loa Yesu, aisia, kai mai leo kwa le pela a e fina ngaloa iai Yesu, e mawhaia, ai kai mai Yesu, ili o te loto a iai, i nā mamai, iai, ta ua, a oina e tantonu, ma e no tino nei, iai so masa salo, e fai a Yesu e mea e te whina ngaro iai. Mai laia, e ese marita ua i a Yesu o le tangata ai tantonu ma whaatua tua ma le masau sau le ana si tia i loa Yesu le tawa i le tai o to selau na wifo i a te e Kapanaum ai aini me le tuku i Kapanaum rangana fai tau i ta upu sutasi o le mātai e sutasi o whauka lusu tolu ma lusu wha e mai o oe foi Kapanaumi ua whaayaina e o i le lanu e la fotuina oe i lalo lava i se oi a wā na e fai e Sodoma o wā venga na whaia i ate oe pa ua tu mauia e o i nei ana bo o lea foi o whai atu ai i ate utou e wheo lolo nuko Sodoma i le aso whamasino i ate oe rane le tupu i Kapanaumi ua whaamalaia Yesu ua iai whaamalaia Yesu i a Kapanaumi a le whai mai na wafo tuwina i lau oe i se oi a rane le tupu e mai ai na wa ai e Kapanaumi se ta ngata whaatua matali tonu ma le masasala a Kapanaumi ua iai ni whaamalaia a Yesu ai na maua i nā i Kapanaumi pena wheiloa i a Yesu mai tangata tumu i whaatutua tumu i tautonu tumu le māsau sala e mele i mātai o e wālu whupelima ua o atu Yesu i Kapanaumi o na saua i lea i a te ia o le tai o to selau ua ai oi mai i a te ia o whea mea sau na sau i Kapanaumi Hei loa i mai Yesu i Kapanaumi le wa pa ui se ronu ai sea whaamau nai a Yesu ai maua i nā e le tai o le toselau Yesu i Kapanaumi se i o i nā tau i ai lona manaona tau i ai ma le tonu ato toa whaatua tua ato toa ma le masasau si mai ai le au mai le mai i le foma so te ai le i se tangata e anu si mai ai le au mai le mai e va ai le foma ma te rango fotoro ua whaape mai le lie ua ta oto lau au na le fale le mai sopa
ua matua tinga lava. Fea tangata mai. Leo wale whaaleo ia le tangata mai, ia Yesu po e fo mai, ai le avea tangata mai. O i tātou te loai, le moni man wha maoni o le tātou nunga, matua le ai se masa saro, mauti nore le, pe taua na si mai, na rea le tau i le fo mai. Tani tonu atu te iei, e mauti nore le, e whaia apa. Aisa, hanga fufe mai upo le pera, a e fina ngawa i Yesu o te mama. Lea na whaia e te tai o te salau. Alu mara no tinoa, alu mara te tonu, alu mara le masau sao, na te lea vera te ngata mai, ai ave whaali le iona wawona, si i mai ai, ma mauti nore e whaia rava Yesu, mera iore. So se mai, e te tau lava, ona wa aile fo mai. Ona fo mai, e te tau lava aile mai. A le mai fo, e te tau na hanu le fo mai. E noi le fo mai, le itua i ngā ngase, le nai te ngase. Mera ia. Ona whita lai atu leo Yesu, ia te ia. O le aha ua muatu, e wha mano lo ia te ia. Aisea, e fia wa ai, le fo mai i te mai. A se whai ngā ngama whamaroro, a le mai ea, na halu tangata si mai ave, ai le avere le mai. A o i lo tino ai, le tangata e matuata ni tonu ato toa, mauti nore ma le masau salo, e whai e Yesu, wha whorofo. E ese taua o le loto si mai, a whena i lo taua, pa upo e valu, o le mātai o le valu. Wa tali male tai o to se lau whapea mai le lie. Le anga, hau ona e whaiatu, la loi folo whare. Tau lava, ina o mai se whetarenga, e malo lo ai, lau au aunga. Ese ma taua, ese ma no loto te tonu, ese ma no loto o lona mautinoa ma le masa salo. Ai fo, le lie, le anga ona e whale atu i la loi folo whale, me lea ma ona e sau o whale. Aia, tau lava ina o mai sau wheta laina. Tau lava sau upu Yesu e malo loa ila au auna. Nai loa e te tai o to se launi nei. E le ma whaia ona le whaia Yesu. E le ma whaia le whaia. O whape whia tātou si ngase ia Yesu. O e si ngase malo mauti noa, malo talitonu, malo me masau sao. Po e si mai, ai te masau sao. O e si ngase ai te le mauti noa. O e si mai, ai te le talitonu o Yesu na te whaamaro mo. E loto i a Yesu, i le mea le nai te manao i. Na mai upo le pera, a e fina ngalo i a, o te mamā. Mai upo Yesu i, o te loto lava i nā mamā ioa. Whape nā, e whitaria i ngā Yesu, ma le tai o to se lau, le avea le mai. Sa te tau na ave i fō mai, ina i e loa e fō mai, le mai le mai. A le ane me tātou mokino, o tātou loa, le te leo te tonu ma whātua tua nei, ta ngata si mai, na manatu ai, tāu a sa whitaraina, Yesu, au e te sau o whale. Aisea, tāu a sa whitaraina, meila rupua al tangata, e le i whaamaua lunga i lona tofi. E le i whaamaua lunga tangata le o ia, o te tai o to se lau, e le te whaia, ia le au tau, le te whaia fita, e le i pole iai, e le i whaamaua lunga ai, aia, na i loa, e ia, halu ia Yesu, e whaahalu iai, ia rana au auna, ua ngase, te mele i whako iwa, o le mātai o rapa le vana. A wā o fōi o le tangata, ua pule iai le tasi, ua o pule fōi i le au tau. A au whai atu i le tasi, i na halu ia, o na halu ai lea, ma le tasi i na sau ia, o na sau ai lea, ma la au auna, i na whaia le leimea, o na whaia lea,
ai o te upua a te ngata matuata tonu ato toa. Te mele upua ai a te tau to se lau Yesu ke rea ngana e sau o whare. Taua sau whitalaina e o mai e ngā rolo aina au auna. Mai foi. O a o foi lista ngata e pule hai leisi. Iona, e ui ale na pule hai lista ngata. A o a o te ia le au tau. Rungna, e te ngata e pule e va aia le taitaia. Au taitaia na te va aia le au tau. Mera ia, e ui araina o whai atu i te tangata haru, pe sau e sau. Ia, ai o te tari tonua o te le mawhaia o na wha marolo se tangata. Leo o sau ai atu o Yesu, taua o sau whetalai, marolo e la o auna. O wha pe whiara tari tonu ia Yesu. O whia tau sana e roto. O whia tau sana e au auna ia Yesu. Ai te masau sau. E te rei tonu, e te rei whaatua tua ia Yesu, nā te mawhaia o na whaia mea nai te loto ia. Nai te manao ia. Whaapei o na whaimai le pera. A e whina nalo ia Yesu o te mamara. Te mena upo Yesu i o te loto ia, i nā mamani. A e hawhitari ia inga ma te tau to se lau. Se i o ana whaimai upo a te tau to se lau ia Yesu. Au e te sau o whao. I le au ngā. Aisha, o a ulis tangata e pūme ulis tangata. E ui ana o te ia le au tau. Ai au whaiatu tangata e hanu anu, i sau e sau. A o ngā menga o le whaamaro rose tangata. E le mo whaia mo whaia. Ai tau a sau whitalaina. E o mai, maro roa e o ona. Wa ai e la ngona na o ia Yesu, la ngā ngona. E mai hau pe sifuru, ma te e vali. O whaafonga ia Yesu, na ofo i lea, whaape atu foi, i e na muri mai, e moni, whai atu i atu tau, o te mei noa ia i sawa enu, lava se whaatua tua, whaape nao te mei. Ea, na anu me na ofo i se tangata, e re au mai ale mai, se i wa ai le fo maa, se i loa po ana mai, loa po ana nasi. A mea na whaia e Yesu, na mea upo Yesu, o te ofo, o te matua ofo, i se whaatua tua, whape nei tu tonu Israel, o whape thea mai no whaatua tua, te tonu la matalesia, te tonu la matana mea, whape thea mai. Se whaatua tua titi, o se whaatua tua tere, le whaatua tua, te tai o tua se lau, au e te o mai uwha, tau a sa whitai, mano roa ila o mau. Mei lupo Yesu te ofo se whaatua tua i nā te lei, tu tono so a enu na te lei mau se whaatua tua whapene. Sa whina ngano i Yesu, le mea ngana loto i ai, le tai, au o to se lau. Na whaafonga i Yesu, i le mea na manao i ai, le tai, loto ro Yesu whaatino. Mai lone pamatananga Yesu. Vai atu lea Yesu ia ele taitai o to se lau. Na haruia e pei o le whaatua ia whaapea lava na whaia ia te oe. Maro roa i lea wana au auna i lea lava i tuas. Ea, nofui Australia e fōa tu neis i Samoa. Aia, fō i atua fo ia tu te au o maros. Ono lea, te leo te ton. Te leo no tinoa. Te leo whatutua. Le ai masa saro. Yesu, tau a sa whitara. A whai o Australia, whai loa ia me Yesu, a le maki lai Samoa, e fo ia tua malo. Aisea, me lupo Yesu, o te matua, o foraba, i se whatua, tua nā te lei. I tu tono Israel, le ai se whaatua tua whake. Ai sea, mau ti noa le leia tai o stosa laufi. E whaia Yesu, e mai upo Yesu, ia whaapea ravona whaia. Mo oe, malo roa ina ko wauna. Fina nalo i Yesu, na fina nalo i Yesu, ea, whaapea o upo le pela Yesu, a e fina nalo a iai,
o te mama. Mera lupo Yesu, I o te talitonu, mai o te loto iai, I nā mama ia oe, I o le whaalaula. Amen. Nau whaia tai. I o e ta mai nei fia. Wai u ngā luenga na ona mai mai. Whaatai o whengalo mātou whalonga. Nasa me mātou te mana nao. Nasa me mātou te fia mau. Ole, ia trai, talitonu, mautinoa, whaatua tua ato tua manele māsau salo. Ona I whaia lea mo I mātou. Ia I oe le fiafi. I oe Yesu e whaalau. Amen. Malolo e ale val au pa ia le tua. O malolo ma ia le fe au, ma ngā luenga pe ona whenga iai. Manatu lea I le fiafi e mo lava ona o whatalofa ma whawhero I atu. Lana o one a pasta wili, ma le whalatua I atiana, a maise le aina. E ngāta I lea, o le au whai ngā luenga pa ia le tua. Mo na tangata ta poa I sosta whao le nei larangi o e whai o na maua mai le nei whasalalanga. Ia o te fia lava e whatalofa ma whawhero I atu I atu tau. Suafa manu malolo tātua ni whao o Yesu Keriso. Malolo ngā lulue, malolo whatotoa, malolo onsai. I le whi ma ngā ruenga le tua whapena. Wala au nai lo whatawa e mai se lo tō soifua. I le whi ma ngā ruenga lo tātou tai o I le langi. Manatu le me fiafi, tu samale o mai o le saunuanga le supervisor Australia o te saunia ma tāpena ina se ua I mori mau molana o na le uso ia li. Ia manatu ai leo le a whapenata o whai whasoa atua
Ia tu sa fo'i ma tulanga I mafutanga malana ona wa whapenana wala au dia malanga malima leoti a pasta lilo. Matau nu mai nei au sitalia ia o kitopa aso sumaleiva o leiva iva. Matau nu mai lea mai Samoa ma mai mangalue I Benstown. Lua whiloa wala uia ma ua mate malanga mate ngā lua I Griffith. Lua whemalelima toe wala uia ma ua mate toe foi mai ni sini. Ma mai lole ma ngā lua I le kalisia makuoli. Mate otula I makuoli. O ina olo o ma lua le sunga ia lilo. O ia o to ina taitai lea o le kalisia le I makuoli. I nā vai tau. Ma ngā lua I lea malasunga lilo o stangata loto le ngā lua ngā whiau mana ngā lua ngā tai. Stangata ngā lua malosi. O stangata lango mai tu I tawhitafa. Lau foi ngā lua pa ia le tua. Peita I aluai a toi tofia I lolea palawina I maua mate ngā lua I Minto. Ia o inana mato e whalabala I marasunga ia lilo. Peita I aluai o ise mate mafuta lava whelai fo I lungo tūlanga o le ngā whiau mana ngā lua ngā tai. Se I o ina malanga rasunga ia lilo mole a onga whai whiau I New Zealand. Se ona toi fo I mai. Mai lolea ngā lua I nei sini. Peita I la iai fo I nai fita ma whawhita uli ne tula I mai ngā lua ngā I luafe suma fitu. Ona ho e se idea sunga ia lilo malona aina. Se I o ina ma e se atu ai fo I marasunga ia pasta longoi. Matu ngā lua lole I whaingoina le kalesia le ia manata. Na sauno mai le sunga ia pasta lilo I atia. O te mani o te ina la matu ngā luenga ni la foi mai tau o whaingoina I a manata. Sa o tari atu ia lilo. Malielo finangala. Le ai o te o ia na as whaiwhi au lango ma tui o tawhitafa. Ai pēla o sunga I teitai le tātou ngā luenga. Ia na whapēnara ma ngā luenga sunga ia a pasta lilo I le nāwa I tau mātou iei ma marangoi. Aluai se o ina malanga mai le sunga a pasta wili mai New Zealand I nei sini li luafe luasfu. Mātou wala au di aile o manunata. Se o mātou o mai ai manunata. Au whaalongo I whamalsi anga sunga teitai au I a pasta wili. Umaloa o inalana o toe foi mai ai lo ai ma uma pasta longoi I tutono sister. Ia ai umalaso le nā waluatu ma ai sumatsunga a lilo tala no ma ia te au polaso o whaia lilo. O a o le au toe foi le sister. Lau toe foi tau ia te au fe au sa whapenana whamalosi mai lana o na te tā. Sango mai loa pasta lilo ia te. Ia o te lo le mea lavo le nā o le a iei foi ia o tangata ia Ia toi fie foi mai. Ia, na whapenai le on whai. Pita ilan mātou mawhtanga I maunata. Tantan noelo na mātou komiti. O le tau na whau ia le pasta o lilo. Ia, o na whapenai le on na whatino I nai whaunga o sunga ia lilo. O au lana whau ua le pasta o le sunga ia lilo. Ina ua whapenanga o na toe foi mai I te tono sistek ma toe foi mai le sunga ia lilo. Ia te la taini mātana noa ma mawhi ba I ma maleuso. Aluai la ua umi atu nai taini male toe whailoai ia ona o tūlanga foi o whātāto lia o lana uauna I ngase ma mai pe ona whenga ia. O whalongolo wa avelana uauna I le maota ngase. Peitai,
O whalomo loe le vaso le na tuana ia tunei. Ua toe au maila na au na ilona aima. O le aso sfuma le iwa po le aso lulu o le vai aso le na tuana ia tunei. Na mao ia i mankina la ainga vasi asi ai. Ia mao tuale o vai atu i le uso. Ke le lava le tulanga whale tonu ma afianga o iai. Ma te o ese mai e le infaima sao no maila na uona. Na sila mai ama va ai mai ma lue mai lo na. Ia a o whapena fo ina whaatinoina le Moimoi pe ona mamalanga atu ai. Peita i morole ma tō whamawai whai malana uona ma whalitua ma le aina ma mai. Ai, malama le tae ao le aso no so ai le aso luas furure le astofi. E le i taina le fitu, ai o maua loa le tau. Ia ua malo lo lana uona. Mai le tulanga i lona soifua mai malanga liu ma le oti. Ia, o inala pe ona o fai atu, na whapena ona mutai lo fo le mama tanga malanga uona. Ai, o lilo pe ia ona o whasoa ma tantanoa. O stangata e loto le fea. Sorry, I didn't mean to hit you. Just follow
Everything looks good. Can someone see a gift? Yeah, it's coming. What's up? Excuse me, sorry. How much room do you have up there? Not much. No, same. And barely anything. I can come up. Yeah? Yeah, you can push up a bit. Goes down. Yeah? Fai salamu. A fai o te arua ai de langi. O iai lava oe. A fai o te fofola so moenga i se o. Whauta o iai lava oe. O sa fia finga patriaka i oku. E moni. O te whātautari atu li tunga mau. E fai mo whanu. O te fofola ina o moenga i re pōriu. Ua tātou mafuta ma tātou whaatasi i le nei tu aso. Mō le tātou mori mawina whaatasi. O le toe sauninga murimuri. O le sauninga whaiu. O le sisunga i a pas tātou ae tolu. Lilomaiava Liva Liva. Ma tātou mori mawina tu i naifo. O ia i lona whale. Lona mbaota e le tu mau. E whaataritari ai le nata e ao e matala ai le langi. Ai a fio mai e su ma toi whaatulai. O le a o whaia le tātou talo. Lo mātou tamae o lo e fio mai le langi. A o mātou tutulai. Ma mātou whaata milo milo le li ie i le nei whanua. Mātou te mori mawina re toi taimi, ma le sauninga whai u le tua. Mori mawina ai re ie toi taimi, o lau au auna, ia Lilomaiava Liva Liva, i runga o le nei fonga e le ele. Ai tu rifo, o ia i le nei tunga mau e whai mōna whale, e whaatali atu ai le aso, e te fo i whaarua mai ai. Mātou te talo lea le tua whabonbone. Se e whapa ia ina le nei tunga mau. A wale le ie le nofo whaatali o lau au au. Ia iei le mana o lau o fio. Mātou te talo fo i lau a ngelu pa ia. Ina ia leo leo ina le nei manu manu. Le nei manu le ie. Le nei tunga mau. A wala vale atua le tama. Ia whapeona pui puia mai in bala whanatua. Le ie o wha mafuie o lolonga
Ai a whapea o na iai le mana pa i o lau o fio. E whapea le i o na pui puia le nei kunga bau. Ua whai ma whale e whaatali atu ai lau o ona. Ia Toaetolu Lilomaiava Liva. I ia oe lo mātou atua. Amen. La tātou langi whaatasi mai le tātou pese nai le pokalama. O iai le nupupula na wa. Pera whai tātou te whatuatua. Tātou te iwa atu ia. Lea ai e whai mori tātou. E mami e whatuatua mai ia te au. E ui na oti ai ola lava ia. Au e te fefe. O au o le na mua ma le na buri. O le ola nei lava. Sa o oti. Whauta foi. O ke ola e whaavavau lava. Amen. O ia te au foi ki o se oli ma le oti. Na ou whaalongo foi le leo mai le langi. Ua whaapea mai ia te au. Ia e tusi. Amu ia e uoti. O e uoti o ia ni. E a mata i le iona po. O lea lava o wheta lai mai ai le anganga. Ina ua lātou mālolo ia lātou ngaluenga tinga. O a lātou ngaluenga foi. E muri ia te i lātou. Na ou whaalongo foi le leo tele mai le langi. Ua whaapea mai. Whauta. Ua whaatasi matangata le whalewhita whai o le atua. E mau foi o ia mai lātou. E whai foi i lātou mona nu. E ia te i lātou le atua lava. O lo lātou atua ia. E solo i e sea foi e le atua loi mata umai o lātou mata. E le ai foi se toi oti. O se wha noa noa. O se awe. E le ai foi se toi pua ngā. Awa umawai atu mea mua mua. Awa e awhia i fo mai le langi le ri lava ma le langa. Ma le pū o le atua. E mua foi ona toi tu mai o e ua oti o ia ke wiso. Ona whaafua se i leo na avena e. O i tātou o e ola matatoe. Whaatasi mai lātou iao. Ina ia wheta ia i mare ri i le vānimo nimo.
ona tātou whaatasi pēr la malea lii, o le nei ia o tau se wha whanai i nei uku. Awa e whapei o na whaia e le atua, i lona alofa ma le atamai sirisiri ese. Wa ia whaatanga i nai lo tātou uso le tamā po le tuangane. Ia Toaetolu Lilomaiava Liva. E tuina ifo i lona fale e moe fide muai. Sao pasta Toaetolu Lilomaiava Liva Ilona maota Patani e na tai au
E tō whāwhire mi ake viso. O lea tātou te tuina I whai o lona tino I le ele. O le ele ele I le ele ele. O le lefu lefu I le lefu lefu. O le efu efu I le efu efu. O le wha moe moe mautinoa le lei. E toe tu mai le tae hao fia fia. Le toe tu I le ola e wha mamai. O ia ke riso Iesu lo tātou ni. Moe fide mu. O le na te liua o tātou tino a mo magale. I le mamalu o lo na fio mai e tusa ma le mana. Na te mawhai ai o na whato I la loina o me uma. Ia te ia lava. Moe fide mu. Moe fide mu to ai to. Wa le o te mamao. Le na tai hao whaau. Ia whuka whola mai e roma tai. Te e afu mai sisina ai. Langa I nailo tunga mau. Toi whaatasi ai. Ma a ina kwele. Moe fide mu. Amen. Ai sia ngai mai talo la ala mai tato pese una lua. Ona wala winai le mai fa lo alu le situnga I te tai kana bena. Hasta talo. More talo. Ia ona tu ina tuai le por kalama afana. Ia more fa ali le ina. Pe ailia mai le puma wale toi se itula. Ai pa aia no le sa pupula. Te a poso e wasau I le na itua. Avala wina mai o te ia. Lo matou tamae o I le langi. A o matou li oa le tunga mau o lau au auna. O le a whai ma ona whale whaatali ai le aso e te awhio mai ai. A o matou moli mawina le tuina ipo o lona tino I lona tunga mau. Matou te talo I lau fio. Le li ia le lingi ifo le mana o loa nganga pa ia I lunga o ainga na lua.
ai maise o le falitua o alo ma whanau ina ia whaama whanawhanaina ma ia utu fia lo i mata malingi ona o le tui saua le maliu ma le oti wa e whetalai o e o tie o whea o iai lo manu malo wa e manu malo ma tō te tari tonu o uta oto lau au na ma le wha moe i le aso e whaalongo ai le leo o e whape mai le au na le ie ma le wha maoni o lu whale mai ai le fia o lo wali ma tō talo e au ina ifo au mai le langi leo ai le nei tunga mau po le nei no fuanga mai whawhitauli o le nei soi fuanga whawhitauli whaanatula o le lalolangi o lo mato iai ina ia marutia le no fuanga o iai lau au auna e whaatali e le aso e whaalonga i lau si ufonga mato talo le i lau fio iai le file mu le nei a fiafi iai le file mu le nei aso ia whai ona maua i mātou taito tasi e loto te tele mātou te ola iai le aso e mātou te uifo ai fo i le tunga mau a ia whai lea ma le sona e whai malaunga mo i mātou wola tāpena pena sauni a wā mātou te le iloa le nā aso e o mai ai lau mana au o le nā le te talo o ani me ua e sila fia o le tonu o le sao i lau sile le nei aso fai foi le malape le matou mafutanga malau fio ia iai lau whaamanga lau talia ina i matou yo luma le nei fiafi lou lava suafa i sua ole mo matou te talo i nei amen atu roa le ava noa mo le tātou ko le kalama whaibu o le whaaleina o rupe o le whaaleina o rupe o iai le nāta tāua a oti tangata e tu ifo i le ai am esere nā nganga kai tu e fōki la mai le tuale na mānau e whate ngā rupe ia e kai me whaale ai o le ata o le ngā o whate o na fōi atu Kau ni nei na malu pende na umayai. Ai ele aso. Ia e fio mai ai Yesu. Ma toi au mai te bana mau. Ola na ola tuasi nei. Ya me fala.
Heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to
Tia so ngā sese whamole, runga lau o awao whamole. Tia so ngā sese whamole, a so atu runga lau si ngai ngā awao whamole.
Ia mone mawe tato au whainga renga ia meise tato au fia. Ia. O le vaenga o na luana o latu au tu te toe. Toi tasi e tato vaenga le toe. O le ale tau atu teimi nei. Ia. Ai te ia o latu. Ia awa sore ia o fai au. Pela tau sa pena ona sosfani mai a wata tau tamafutana. Ile lei ona tau su mai ia se tia tau tamafutana. Ia awa o lofia sa pena i la tau o pena ona tau trains ia pa memoli. Ia fai ele i ai sa tamafutana o lo mara mia foi sa tamafutana. Olo ia tātou ipuia i tue nei, ko tātou plates ia mwhai ona e su mai, ia whapena ona whai atu sau tamawhitanga, ia e te whapena ona maoe ki lau mauta. Ia manatu le nei tula ia o ke fa solo lava tato pokalami ona e mai tawatu o ia i foi fufuanga tato matanga wena taitas ia o to faina mo nei ia fiafi ia o le avanole nei o le atu inatu ile taitai foi o le nei ai ia o sana ia pastor Antonio ia
Suli sunga le kai o au ka fai o fa mai le fa au na nueva Samoa le la sa se ua sunga le au kusi man ke mo ya mai se o fa foma kai ka na nueva fia yo se mai le ngai i pu le ka ko man suo lo sunga ile supervisor na nueva Australia wa su sunga kai ka na nueva sule mama lo malo io le fai ma nueva kofia le kwa dai ma lo sandi seka ya wa ya vai se o le a o ma lo ti vai Teva, papa au ka ia, mo kama luenga fia. Ia I kupu mo mani. Fale kua mo kausi. Lele ko mam ka we ai le so. Mo kingi ka wao le mamei. Su fo le sunga le kakai ngai kuo na luenga. Su fa te kai ya ek ko le kuo. Mal ngai kuo na luenga le malu le kalisia. Mga kulea ile ngai kula fiafi o le inga la mai fo le kua wa le o ka ku fai winga le aso fia o le suma le fa fenaiva le suma ya koe kolu liva o nga ya le le mona le nei kula fiafi pe ya fo yo mo ko fa fo il est pour i mori mau pe i unga iai mori mau i fo i se kasi o akali i fo i unga o winga mara masua anga o le ingoa leas e ingo sa sua fai leo so wan koe kono o le sao a le ingoa e leo o koai a o koe kono o koa kono a koa e iai le ngaka sa wai o makungu e ngoa ia ni ala nga waku lolo e kama e kokonu I sami lola ko va ai fa longo ko fe ei mai mu o la wa fasi ni ala yo waku lo kama e konu fa mo kia ni ala ko yo mai do o lola ko va fisi lo ia sangkea le sa o mu ile makua skalaina ya sakuka e ko fia kama ia fosiale li ava fa amokia li ava a fa ya sakuka ma le ko polua ye foi mai lo sanke ye ko mo le ko polua la ko ke o fa mklaina inga ua uma o maku o aku isamoa ia pe o ko ia la ia le mako au so ko ko ia le pe o ko fa fonga ia I fa kalanga ko si ka fa ka ia le o ko ai lua ia le ko ko kasia le o le ato fai fa kingo ia o wanga ko lavi ai o ke ka ko sa ko fia fa fonga isa mo I mau le ko ai o ko fai kipi kai ai inga singa kala pu lava inga ua ma fo ia ku I ma le oso wa uma le aso le asa fa kuai ka na luenga sunga ya pas ku leva o malama lo le kaiao o usu lo o si usu wa ku nei wa ese la fa o ia I musu sunga le ngano le ku na o le ngaka sa uanga ka kai ao alo fena usu lo le kai au le fale si usu la kuloa o fe puso o le a se la ngono ya koe e iai le mea le mo ma fa fa ya e fe mai le usu wa le mo fi fo system fa ya wa le mo fi fo system ai o ke mo ngambia lo so so le ma ko mo ala mo sa wa mo sa ko le a se me ke mo nga oi te mo fi fo a wa fo fi fo
Wai lo le usu ia whaafikai usu le ukukusa ka loko. Ka ua le a ka koe fo. O ai alai fo i mai mo ka ua le ngā. Ai a whaia ka ua, ngā ka ua ka koe fo. Whapua ia ka ua le a koe fo i. Ma ka oi whaka ungu ka i mo ka ua koa. Ia o le ala le ngā, o le mā koe fo i mai mo le usu. Ai, o kauna longa o alu le usu. Ia ai kua maa. Ai o mawhauwhau le whaakalanga ku spaia. Le kala ia Elia. Sa kuko kasi a Elia o perfeka le kua. E kau o le limo se lau o perfeka pa ala. Ma asai le le whaamai. I whape ngā kala o whai o uso ngei kai au ma la anu. Mungia la mulanga ka whaakasi le langu. Ai o lea o kua pe o le kua Elia o ke kau. I le ka ainga ngā wālawa. I a koa mana ngā kuenga le. Si kala ngā. Ai o ke mangaku le ngei maenga o le asu. Ia e mumuriaku le nganga le whaamalo, ma le nganga le whaakai. Ia le o whai ngā nuenga. Wa le ngaka i le kaimi ngā amaka mai ai. Whai ngā loki. Ke tau kou susu mai. Kala au mai se ia o ai le kōka kō. Wa le ngaka o whonga ka wafa. Ia a o kupe pa ia. E ala i te kusi. Wa le ngaka o i kue fio au sikari ngei a le laulanga. Wa whaapea leo se whaakalanga. O ai ea le ngei a inga o kōma ngako iai. O kousi ai le whale o se mua i kumalmanga. Kuni konga lea i leo le uso lea o mala au e lea kua. I a lea kua malonga whungan. Lofa leo lea kua anga le lei. Whaamuia. Koe whaaku kumu mea o whaangau au. O ngolo kousi le sila lea kua malonga whungan. Ia o whaapea leo se kala i le ngei ula fiafu. A se kau whaiaku le whanakua i se mea alofa whakauwa o le au whainga nuenga i a whaia o le a aru sukanga o le maakele o le a le soko no tiki o le a le a upare i a wha soko i le kua wha au i le kua i a lau sunga i le supervisor Pastor Duila Epa e karuai o maoe o le sui o komiti awa. Ko fia o komiti awa. O lau whakamani i lea. Le amo sale o lo sua per sua le masangi le ku e ai foi ku le ku o le masangi le ku o le mangu palangi e ka e wai le soka ya apu foi le ku o su ya fai la e ku mangu fa ai o ma ba ko le o mo ya le o se mangu palangi a le o fa le ku o le mangu palangi le sa u le chichi e ai alu e ko ku si o covid le yo po o bangu palangi le nga ka e wai no su ia o lau ke usi le
ia ai ufi kai i le la ei o le malo leo sa mako fa la le ai le fa lua sia nga o su ko la la fa kama na la sunga ka na we ma fa ta sunga la ke kusile sunga li tentang tangan wema pas tetavita ulau ke kusida ke fa malie ulama iyo le foi ma wema afai e ke fa funga mai o le ma o ka waktu suafu kai fa ya ai ka ko sunga ya dan ke le ma o le ke fa le ko so ko wa ale o wa wa yo wa fa le ka ti ba la kai ya le ala ni ka fa dia wa ya la suma le ta na wema pasta le menu sunga ile sui tanga wema pasta tangalo wai mo la sunga ile sui tanga wema pasta malo mo con lento sui suma i te mano pas la me a do folea ali tua o le fuata suma i fa ferrari malanga mai ni poli pas sale suma i fa ferrari ni ta na tu na wema suma i fa ferrari na it ya o suma ya pasta kuili tai falinga ya sunga ya pasta peli sunga ya pasta Moimoi sunga le whawhengaina, whatalio, ia. Sunga le whawhengaina ia Ilmoles, sunga le whawhengaina ia Sefo, sunga le whawhengaina ia Piu, sunga le whawhengaina ia
Konti. Ia, na toi solo lea o le tātou ko klame, sumeri ko ina ia te whonipone. Sumeri ko ina ia sisi. Sia e o kou au whakamuri a e kau le koe whātaka
Tumetuina ya maai kufua. Tumetuina ya sheni. Tumetuina ya shemanu. Kitei. Tumetuina ya maya. Wasa. Tumetuina ya wao. Paula
Moimoi le kei pula. A le mami e la kua o ai fo i la kasi ai a le mami ke le lau whafkana. Ngai ko mauka ki o ngai ko ko tia mai ko mami la ko para ko ele o mai o ko ngai ko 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 Samoa mai se ko le ku ai na ka tia na ko ngai ku no ko ko ina no ko ma ko ko tia ngai ku la ko ko na ya au ko tia ngai ku ya la ko ko na ya fa ye porque se não há para a caixa não tem aí vai levar vai fazer o outro vai
koe na mako wha se ngā whaakai. Se kai te sa mo se sa ko ngā ko na whamuia e o ba i nose. A so mako e ngana i so whaakai. A mai ai ane se ko ka ka mofo o ke tau kana i so i whaafonga i a whakai. A ngana o so e mo e masani e so. Ele i whakai lane ko i ase leo ai o sa moa o ka beso ngā lena. A o i ane i o whakai. Ele e o sa e so o ma o se lupe sa lele na ko la ina. Lo ko se sila i o mo no se karo leo o whae e te whae. Ko mai e rangi o whamutana. Sau ko whaka kau heapu i o awa mese ko hera ngā wā weta. Whaamu i o kelele kua. Ko se mako kala mai kua ngā lena whaamu i o kelele kua. Ke koe ku, ka te rama i aia ki o le. Whaamu i ele kua i o karanga mai elea. Suga te kai, ko vai sa meso le suga le. Mai kai i kua ngā lena. Maro o ki ngā lena. Kāna whakata i o so. Vai le posa familiana ka ke langa si ai. E ka ke kola ku i le rofa. O whara awa i he. O le mai kua. Kua ia kama na kua. Nā o whika. Kama huia o wa sa o ai ngā kama le. Wa aso ka ke. Pena sa matakala. Vai. Leo e wha kua le so. I le kua forma ka kua ka kua. Super.
moli atu lea o le nganga o le wha malo mo le nganga o le wha tai le nei tu la fiasi ai ua manatu lava le nei tu la fiasi leo sunga le supoisi ia moise o le io le o whainga e ia ma whepalai e tātou le so le elu e aina si lea e pole ai fua wa lea ai atu e pei e fulinga o le teu pusi lea lau sunga le supoisi lea o toe au mai o na whaakulie atu lea le atu e fuki atu le anga lea ai atu le tu iai ia o le teu pusi lau sunga le supoisi mo le whaaloalo lava e lava ua lava tāpena ia Latu ia wha ia na mabuli aku leo le wha malo le wha kai o ke manatu fo io leo e wha matafi le taasu le taafiafi o le ale toyo fo la ia isa wha mklana tau ina ia le lei le atua ia lau sunga basta tavita ia o le tāuranga lea a le suma e whakakaina ia wai o tōru le tū o tātu ngā nuenga suma e te kaka tā ngā nuenga pāsa tātita la suma te kaka tā ngā nuenga whai te sua ia o le ngā lofa lea a le suma e whakakaina ia wai ia mo le ngā fui tū o tātu ngā nuenga ia la suma pasta yo natana ia oli ta banga lea suma de fatima ia o la ta ave pe ona due ai na o ia ona muria leo de famalo de la fatai de la fiat a le de tua tu e tu la fiat o fofo wa po clave lo fe mai mo frontalo ia whakuia le tua le o whai ngā wela ia e maisi o ngā tōmu o Moimoi ale tina ngano le tua e ala le tātou whono talo ia e o kumanatu le ngā kunoa le akunoa le o whai ngā wela ia i se tasie ia ma wha iku mai ai le tātou o whiawhike tātou talo ia o tātou mātua loa i lea whaatai Palamaina a vea lava le foka e whai ma sui o tātou aina e lua ia me se fo i le whaitua ia mele mare i whaara ma ro whaftai ua maku e mo maki e le so ia o tō whatuku ma o tō whatamari ia o lea o saunoa i sunga i tue ina ar mātou ni tāna duenga e mori mori atu ai lea nganga whamaro ia marea nganga whaftai e iei lava mea maasani ai tātou maftanga whapenei Toaetolu Eita ia peia na sila mai lo sunga e le o iei le mātou e taito ina e peio maasani o nai ngase le taito ina o le foi e sa i atu le fia ngai matu nanga le ia e le o iei le peita e le mawhaina tu ua i lalo tūranga i masani ei tu uma whaaloa ronga i masani ei tātou ngā ruenga i tonu Australia nei New South Wales lea e whamari e atu ona ua le maua foi se te utusi e whaia i le tūranga lea ai Toaetolu o lea la tu i le sui te kai o mātou mtaha mea. E nā atu lava le tūranga lea, ai polo ina le mātou te woloa, e whaakua ma whaakou mai mea le nara, e au mai a tia. A whaila e tuwhina ngā roma dia la whaatele mai tūranga la mtaha mea, ta dia mai. E pāsese lea, ale aina, e rua hawhe tāla. Pabambore lava ona le teu kusi wa sila iai. Ai wo fia lava le bere la fatino ai.
le aga e whaatumu mai tu tonu ua pata. E le mātou tanga venga, pa te kere laga. Toaetolu mana manu le tātou mafutanga. O aso whape e māsani tātou ai ai whaalolonga kawanunga komiti au au. I le susu mai ma talamai au o komiti taitai au au i a whapente o loa me whailatusi. Ai mai se foi o sui o te taitai o tāna benga e fia. Peitai o no tūlanga ua iai whaamai ma tūla whono i ei whera. O loo lato te tamo mai ma lato mai moa. Mai whakoe koe umala mo le so o le susunga i le taitai o tāna benga. O le sola o whaaloalonga sa te tauna a ngai i tātou taitai au au. A o lea ua o mai lo tangata ono tau no whaile ano nofu. Wa langona te ini a kino tangata. Whapele whale maina na kamaro aina na rua. Whaftai keli. Whaftai moto wahare nei. Ia whatele le tua. Sa saatu ana whamakianga. Tonu aina lua, ai bese foi o Eucaristia. O sau ona na whaftai le wha koko atu sau anga, koko lai, e whaftai ai whaaloronga te pene, o le tatou aina o le aso. O le pōna po nou tau whaafonga ai. O whaasila atu ai, le amari lei ma le alofa turai o tatou tāna meana e tonu, mai au tilana. Lea na tuina atu ai e tai se fuku afe alu tāna mena. Ia na mawaido le tonu su afe o le lato whaalolo. O le aso, wātu atu le pale ma le ie ai komiti au au. Kua polo ina mai e le taitai o le sosaiete au au. Le wharitua i atiana papu. Ia tūranga pe o na iere pale, ia whapea le ie. A o le mea alofa lea, ali sosa iete au au. Ia e tu atu i le wharitua i a me, e afe tāla. Pe ia no whai atu whara waine manumano o tātou aina. Ele whapelei, e tau te whaafonga ai, o whaua tātou te kai au, se sui o le kuru a tōi. Ia wa whaapeloi nā koe ia ni te kuru nā kua. E ui lava nā rato e lava mai. Ai wa whaau mai le mea alofa komi ki au au. E se furu afe tā rasa. Ia koe. E ele tanto nunga o tātou ia isi ui o le tātou mafutaka. Ma o lea ua lama whai, ua whai kuina le tātou whamoipoi. Ai o aso whapene, e iloa ai, le peresitene au au, o le ngaruenga a sofitu Samoa tutotasi. E pena mono o tō sila fia lo tātou aina. E Paula vale nei o le ngaruenga. E peresitene ai e suke viso. A o le tātou taitai, o le taitai au au, o le ngaruenga a sofitu Samoa tutotasi. Le neila afiafu. E maskani na whaareo ina, le mea lofa whakimo ina. E tāu mea la mailea, i tātou peresitene au au. Peresitene o le Eucaristia, a sofitu Samoa tutotasi. O Yesu Keriso. O le alofa e le mawhai o na mafuatia. O le alofa fui e le mawhai o na tauia. Lea le wharitua i a meri. Na tau siami
I le sunga I le whawhengaina ia Toaetolu Lilomaiava Liva. Lea o mawai atu le tātou masatau. Ai le mea rofa le tātou Kristene ka ua le akapi. Le ame ailo leo Toaetolu. Pai masui le tātou le kāni, siepo le tātou kitana luenga I le marunata. E wha leo atu ai le akapi lea a le marunata. E abatu I le whaitua I a mele ma le nofua alu. E rua sua whetara. E avea I whoro leo Toaetolu ma le mapano o le tātou aina na tua. O te wha leo I a tua I whare I o leo whakasi fofo o le tātou keitai a wao o piti. E wha leo o tua I a pere o le arofa e le o le arofa o lo tātou Kristene e le o lino le nei mawhitanga le sina whangati o le tātou Kristene o Jesu Kiriso. O le akape lea watau ao I ai le ngā wena o ao le uro komiti e lima suafe tāra e tuina atu le whaitua I a mele ma le nofo alu. Whamaro, whaftai, Toaetolu, whaftai, whaftai ki a rere, whaftai ki a rofu, sa whaikana o tō teu, whaikana I le teni, na tuku hai te maro e le rako. Na whaatino ai lo o tō rofa mo lo tō wahareki. Se ia o mai na mai na so. Mai mau. Pe ana mawhai o lo tō tabia sa matou tuararo. O le are rofa mai whanmare a rofa o whai mai e karisia ma matara me. Tati atu. Watu ua e le manusi o le aina. Ai wana o kina ma le fuara o si o tātou mai. Ai ua o tō asafua mo tō wa mrei mo tō wa rofa. Ia mi ia le tua whaftai. Ia tō e whatele e le tua. E o le saunoa le tātunga toina I le so. Ai amea lo leo le le. E whai masui o le au whai ngā mena ni. E mātou te le kari mūnu I nai. Ai mātou te amatuai na mātou whaftai. Whaftai. Whaftai no tō alofa. Whaftai no tō wamarei. Whaftai no tō sikasine le tua wane amonia. Tō whaia ia me ki tele mō mātou. O loro tō sikasine I me tua. O loro tātou tō tua. Ma tātou au nei nei. Ana ni lei le tua whatua ia lele mare no fua. Ia whatu muina lofu ngalo le mawhawhana. Ia whatea mana pai mai le mana mare anganga o le tua. E te mawai le no tutu. Mare marosi. Baua no tau fia fia. Ua leo te mamao. Wa tātou whaitau al tei. Ua lata. Ua lata lata. E leo te mamao. Le nata e ao le nata I. Tātou te koe whenua I mai e te mei. Tō tōru o tātou aina ai e karisia. Watu ai ea te whamawhananga ma se whamawhate. Toaetolu. Mā rotoa. Mā rohusa. Whaftai, whaftate. Ai mai se nei ko whawhine a mai se aina. Atoa. Ia mā rohu whaftate ni lako. Ele foi no fim, ono bastante. Aí o nome da ideia de tua automatismo matado para mai. Onde é o matado sabe matado o olho. E monia e ele nasce o mal. E o salva matalanga
o te ala tuai se whamaro ma se whaftai ia e pese o se finangalo o le tātou te tai ia wao me Committal mai Moimoi ia lola o te talo mai ma ia maua e se tātou lai le mawhawhana ia vi le tua whaftai kere lawa i me uma ma wana watu lea mai whaaloa la tātou tūlai whakas Asta mole lava o ka fua lava i lo swafa na sino vi nute lava ni nasi toe ai o te ia ma moni ai upo e tu e ia sasi e fole e ia i e wala sino vi nute na ina ia rasa ina ke na tu na kwena ina ia se Sani, ia sumutuina ia meoi, sumutuina ia fatu, le toa,
Wa te o ma kai ma to ni asuri. Lo ma to ma na ni. Sa ma to ni ya ki ta o. A ma te o ki o ni sa me o o ma to so. Fa i ko lo ki o le o ki o ma ni ko wi. O le mi na ko ya ti ya ko le. Fa mi ma to o ma ni pe ma ni sa me ya ti ai. Neve i mo au o so se pera ma tu ya. O ma tu tara fa tolo fi ni kula ti a lo ma tu tua. Fa mi e fa tu ya me le no fa. Ai mai si ma malu ai na lua ni ina ma tu ma puta ne yasu ai mai se. O lau tana luenga per ma tu ma futa ai. O ai no mo o e ma tu fatas. Ia lunge ma tu umaro file mo. Malo manui. Yo matu sia yo matu fale tonto mai. Fa mangalo I matu. Pilo sua fo Yesu matu wol talo tuene. Amen. E yo le tatu te a puta suma ile na tua ya nuki tua a kwala tusilea o ina ya tua ya kele